Tanyoe tapeugah droe ureuëng meuiman, tapeugah droe ureuëng Islam. Tetapi kita tidak pernah merasa tenang dengan aturan yang ada dalam Islam. Nyan ka bahaya udeb geutanyoe. Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia-Nya Allah, dengan maunah, maghfirah dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya kepada geutanyoe nyang na di gampông nyang mulia nyoe. Bak malam nyoe Allah Ta'ala neubri keuseumpatan keumbali keupada geutanyoe banmandum di ateueh keuseumpatan-keuseumpatan peubrian nikmat Allah nyang sudah berulang kali, nyang sudah seukian lama geutanyoe nikmati di ateueh putra nyang ka neubri lé Allah. Bak malam nyoe Allah Ta'ala neuberikan keuseumpatan keumbali keupada geutanyoe untuk berbuat sesuatu, melakukan sesuatu yang sesuatunya lebih baik daripada yang lain secara pandangan agama. Maknanya, geutanyoe malam nyoe teumasok dalam keulompok kaum daripada umat Nabi Muhammad yang mencoba untuk mengamalkan sunnatullah, mencoba mengamalkan wasiat Rasulullah. Karena Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Di mana-mana kitab, kebanyakan daripada kitab para alim ulama, ureuëng nyan selalu saja menghadirkan dalam catatan beliau dengan hadis yang barusan geutanyoe baca, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Maknanya, manusia yang jroh dalam dunia nyoe dalam ileumé Allah adalah manusia yang neukeubah dalam dunia hari-hari yang neuhabiskan oleh mereka-mereka yang masih berada dalam dunia berusaha sekuat tenaga untuk bisa mempelajari fiqah, artinya memahami agama Allah, tafaqquh fiddin. Karena dasar buet nyang na bak geutanyoe hamba kebanyakannya berkenaan dengan ilmu fiqah. Bak ilmu fiqah terjawab segala masalah muamalah dan lain sebagainya yang dari adanya nampak akhlakul karimah dari seorang hamba di saat berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe geutanyoe malam nyoe taneuk tanyong bak pribadi droe teuh, na gét geutanyoe bak Allah peue han? Nyan jawabannya tatem jak beuet peue han. Na gét keuluwarga tanyoe dalam ileumé Allah peue han? Item jak beuet keuluwarga tanyoe peue hana geutem jak? Nyan inan nilai jih, hana pat laén. Karena ilmu agama adalah ilmu satu-satunya yang terjamin keselamatan seseorang dunia dan akhirat. Meunyoe hana ilmu agama, ilmu yang berkaitan dengan masalah agama, peue nyang tapeuna lé geutanyoe lam donya nyoe sia-sia. Bukan dalam artian bék salah pemahaman, óh watée neupeugah beuna ilmu agama kon hanjeuet mita ilmu udeb lam donya. Ilmu udeb dalam dunia ataupun ilmu yang umum, maka ilmu nyan kalau seandainya tidak pernah didasari oleh ilmu agama, maka semuanya akan sia-sia. Udeb tanyoe dalam donya nyoe, syedara meutuwah, nyang tameudeb siat, Tapi meukarat sabe-sabe meunyo hana selesai amanah tanyoe deungon Allah. Di situlah nilai baik buruknya seseorang. Ureuëng nyang Islam, nyang beriman bisa menjadikan kesempatan yang sangat sedikit untuk keluasan udeb nyang selama-lamanya. Udeb nyang siat bisa berubah dengan kebahagiaan yang tiada batasnya. Begitu juga sebaliknya, udeb nyang sangat singkat akan berubah dengan penderitaan selama-lamanya kalau seandainya geutanyoe tamudeb dalam dunia nyoe lepas kontrol daripada ilmu agama. Makanya Nabi neupeugah, meunyo Allah mantong neusayang kepada hamba, na sayang keu Allah Taala keu geutanyoe peue han? Na göt geutanyoe bak Allah Taala peue hana? Até geukheun göt, berarti tanyoe mantong geucalon lé Allah Taala jeuet keu ureuëng asoe syeuruga uroe kiamat. Meunyoe dalam dunia nyoe jeuet keu ureuëng nyang taubat daripada dosa sigohlom maté, nyang paleng penting geutanyoe rôh dalam kawan manusia, óh watée tateubiet daripada dunia nyoe, geutanyoe tateubiet deungon iman. Artinya, kita pulang menghadap Allah dengan membawa iman yang sempurna. Di situlah nilai kebaikan seseorang. Makanya Nabi neukheun, meunyoe ureuëng göt, berarti udeb geuhnyan akan merasa aman dengan aturan agama. Nyan göt udeb tanyoe po. Na göt udeb tanyoe lawét nyoe lam dunia nyoe, meunyoe tanyoe aman dengan aturan Allah, gét, insya Allah. Tapi meunyoe ngon aturan Allah Taala geutanyoe merasa terbebani, geutanyoe merasa hana aman dengan aturan-aturan yang ada dalam Islam, kewajiban, perintah Allah, larangan Allah nyang ka lheueh neupeuduek di ateueh pundak geutanyoe hamba nyang mukallaf, tanyoe merasa terbebani, tanyoe merasa hana nyaman dengan aturan nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, nyang ka lheueh neuwasiat, neudakwah lé Nabi Muhammad. Tanyoe tapeugah droe ureuëng meuiman, tapeugah droe ureuëng Islam. Tetapi kita tidak pernah merasa tenang dengan aturan yang ada dalam Islam. Nyan ka bahaya udeb tanyoe. Pakon bahaya? Bahaya udeb tanyoe peue pasai geutanyoe merasa hana aman dengan aturan Allah nyang geujok geutanyoe, nyang ka geuneujok geutanyoe lé Allah. Mau tidak mau, kita telah menampakkan nilai yang tak baik di hadapan Allah. Kita telah mencoreng nama baik Islam. Berarti secara tidak langsung kita melawan aturan Allah. Meunyoe ka rôh tanyoe ureuëng lawan aturan Allah, bék tapeusalah gob udeb tanyoe hana bahagia. Bék tapeusalah ureuëng laén udeb geutanyoe dalam keuadaan ceulaka, dalam keuadaan gundah, geulisah. Siang dan malam tidak pernah geutanyoe rumpok kebahagiaan. Bukan salah orang lain, tapi kitalah yang salah. Allah neupeugah lam Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong geupeugah lé Allah, kon si A, kon si B, kon si C. Sama mandum. Beurangkasoe mantong nyang plueng daripada aturan Allah. Artinya membelakangi aturan agama, tak mau menjalankan amar ma'ruf nahi mungkar, maka kamu adalah telah mengkhianati janji dengan Allah. Allah neumeujanji ngon geutanyoe, beurangkasoe mantong nyang hana tueng aturan lôn, maka udeb gata dalam dunia tidak akan pernah ada pertolongan sama sekali. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Nyang plueng bak aturan Allah, nyang keubah agama Allah, tacok donya takeubah agama. Tapeubloe agama ngon yuem donya, maka hidup kita akan sengsara selama-lamanya. Nyan kon janji manusia, tapi Allah yang empunya masalah. Allah yang telah menciptakan geutanyoe dan peue laén nyang na sajan geutanyoe nyang ka geujok lé Allah. Allah neucabot keuteunangan jiwa. "A'rad an dzikri fa inna lahu ma'isyah." Kehidupan yang sempit Allah beri dalam bumoe yang sangat luas. Bumoe ubé raya, donya ubé raya, tapi udeb geutanyoe aloh alah reuôh reuah lagée lumo rang uroe tarék. Nyan soe salah? Salah droe geutanyoe han tatem teurimong keuputosan Allah. Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, ureuëng nyang gét, ureuëng nyang nyaman deungon iéleumé agama. Tanyoe teunang deungon urusan agama. Arti teunang, tatem jak meurunoe. Pat nyang na beuet majlis taklim tatem jak. Aneuëk geutanyoe takira-kira jihnyan ka glah deungon keuhidupan keuluwarga, hana lé meuikat ngon mak, hana lé meuikat ngon yah, maka kita akan berusaha keras untuk tatitép aneuëk geutanyoe ngon itu'oh iéleumé agama. Kita memilih agama nomor satu, dunia urusan belakangan. Sabab meunyoe hana gét agama, donya-donya hana gét bak geutanyoe. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan yang normal adalah agama. Orang yang tak mau menerima agama, sampai dengan selama-lamanya tidak akan pernah ada kehidupan baik di dunia, apalagi nanti pada hari akhirat. Artinya, udeb tanyoe lam donya nyoe lagée tan, uroe kiamat harapan tatamong syeuruga. Nauzubillah, tapi Allah akan geubalaskan dengan neraka. Nyan kon salah gob cit, tapi salah droe. Maka Nabi neukheun, meunyoe tanda ureuëng gét, uroe malam rôh dalam agama. Geutanyoe hana meurasa hina. Geutanyoe bahkan sangat meurasa hina meunyoe hana tapahami agama. Hana tapeureman droe geutanyoe ngon talawan Allah. Masalah hai tueng geutanyoe lé ureuëng ramé-ramé hana katueng ka geutan keuh. Lôn keumudeb kon lam donya kah. Udeb maté lôn kon urusan kah. Syeuruga neuraka lôn hana meurusan ngon kah. Tapi lôn akan lôn meurusan secara langsung dengan Allah, dan gata juga akan tameurusan dengan Allah. Nyoe bék salah-salah neudeungoe, bék até gata peugah meunoe lé geutanyoe lepas kontrol. Kiban lepas kontrol, alah berarti lam donya nyoe asai tanyoe na taseumayang ka jeuet, asai keuluwarga tanyoe na diibadat ka jeuet, asai aneuëk keuluwarga tanyoe hana ipeubuet maksiet ka jeuet. Masalah aneuëk gob, keuluwarga gob ipeubuet maksiet ilawan Allah, nyan urusan jih. Oh, han jeuet, Teungku. Nyan han jeuet meunan tacok keusimpulan. Nyan keusimpulan nyang sangat salah. Memang aturan dasar, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keuluwarga daripada apui neuraka. Nyan pribadi. Tapi jilikot daripada tajaga gob, tajaga droe, geutanyoe meusti tajaga ureuëng laén. "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar," itu juga perintah Allah. Makanya Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, meunyoe tanda ureuëng gét, geutem jak pahami agama. Artinya Allah geupiléh tanyoe jeuet keu ureuëng nyang tem peuturi agama. Ureuëng nyang jak meuturi ngon agama. Nyan pilihan Allah, hana pat paksa. Na ureuëng lam gampông galak-galak jak beuet tapi han trok-trok. Sabe-sabe na alasan. Dai gobnyan han jeuet geupeuglah droe deungon alasan nyang kana. Nyan sebenarnya Allah tidak kepingin kamu itu menjadi orang baik. Nauzubillah min dzalik. Tajak intat aneuëk u dayah jiboh, iwoe u gampông. Alasan macam-macam. Meunyoe pih tapaksa peuki ngon geutanyoe. Minggu nyoe taintat, minggu ukeue ka iwoe, tabeudôh geutanyoe tacok keusimpulan taintat lom u dayah. Malée teukeudi ka ngon teungku lam dayah. Tapi aneuëk geutanyoe hana ikira malée geutanyoe. Bahkan dipaksa-paksa, diancam geutanyoe nyoe meunyoe bit neupaksa lôn diintat u dayah, nyoe kuplueng han lé kuwoe u rumoh. Nan dong neujaweueb meunyoe meunan ikheun, ka plueng beujiôh neuh, beubagaih meurumpok ngon Malik Mawöt, bék payah kuseutôt ilôn. Nyan jawaban nyang beutôi. Bék tapeugah bak aneuëk, kon bék neuëk meuhai ka beuet lé, ka keu bék kajak lé, kawoe keunoe rumoh ka piep mom lam thot. Alah hai ma bangai. Teuh han tapeukawen uroe nyan mau. Ancam gob lom peugah neuëk meunikah plueng. Aneuëk hana tatu'oh hurôf, nyan tanggong jaweueb peunoh geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Maka keupada gata-gata adoe-adoe lôn, adé-adé lôn nyang mantong ubit-ubit, beudôh adoe meutuwah jak beuet ilée siat sapo. Beuglah ilée ileumé fardhu ain, ét na glah ileumé fardhu ain, meunyoe masalah fiqah, ét masalah fiqah, bék lé masalah tanyoe ngon agama. Tameurunoe ileumé tasawuf, ét ukuran geutanyoe aman até deungon keuputosan Allah. Artinya, bék lé gundah dengan keputusan Allah. Bék lé susah tanyoe dengan urusan donya. Bék lé tamupat. Bék lé geutanyoe timoh peunyakét nyoe, peunyakét jih dalam até, bék na hasut, bék na dengki. Sampai pajan tajak beuet iéleumé tasawuf hingga troh dalam até geutanyoe. Nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe, itulah nyang terbaik menurut Allah, kon menurut nyang terbaik menurut geutanyoe manusia. Beutrok keunan tajak mita iéleumé tasawuf. Bék lé roh tanyoe ureuëng nyang mupat. Bék lé roh geutanyoe ureuëng nyang dengki di ateueh nikmat ureuëng laén. Meunyoe udeb tanyoe dalam donya nyoe mantong tasimpan deundam dalam até deungon hamba-hamba Allah, nyan gohlom glah geutanyoe trok lam kubu langsong meumasalah. Masalah lam donya tapeusapat uroe ngon malam untuk ngat seungsara tanyoe di alam barzakh. Bangai udeb tanyoe syedara meutuwah. Man peugi, jak beuet laju lom. Meunyoe na tabeuet sabe-sabe adak han jeuet, Allah Taala na peurhitungan. Kareuna nilai jak beuet ka lheueh Nabi peugah, maté teungoh tabeuet hana item malém teulom, gohlom malém ka maté. Nyan Allah Taala geubalaskan nilai geutanyoe deungon syuhada, maté teungoh beuet geubri pahala syahid. Adak beurangkaduek desya geupeuamphon lé Allah. Nyang peunteng roh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet. Nyan tanda ureuëng göt. Tanda ureuëng hana göt pat? Kon lôn kheun, Nabi neupeugah dalam hadis, tanda ureuëng hana göt, artinya Allah Taala hana mé geungieng hamba nyan. Na mantong lam donya, tapi ka geuanggap lé Allah Taala peunyakét. Geutanyoe lam rumoh di na aneuk saboh dua, na aneuk dua lhée boh. Nyang saboh ureuëng kajak-kajak keuh. Meunyoe teukeudi na beurita ka icok lé buya, roh takheun, teulat that icok. Nyan ban meuilanya ka lam rumoh. Ubena céléng adoe buet jih babeh. Maka hai tapeuseungam lé. Man takheun hana ikeue jih, tapi lam até teuna, "Ya Allah, nyoe saboh cok pulang tadi." Nabi laén mantong. Ha. Na sit tanyoe meunan, até woe rumoh tapi woe hana teuntôk pintoe. Tapi kawoe, tapi kawoe, hana kawoe ka keutan. Ha, jih hana that peunteng lé lam rumoh. Iwoe pih jeuet, hana pih jeuet. Aneuk-aneuk tanyoe. Meunyoe deuk ipajoh bu inan yue sangé tapi. Tapi, meucéh-meucéh that hana lé. Nyai dayang mak na bu, ka ngieng inan lam keunoe. Beda ngon adoe, ka lheueh ka pajoh bu neuh, jak keunoe lé, bak meuham-meuham. Nyan mantong geuakai. Teungoh teuka saban ngon jih, gaji jih. Ha. Nabi neupeugah meunoe, "Iza aradallahu bi abdin." Meunoe. Nabi neupeugah, "Iza abghadallah ala ibadi fastighaluhu bi amalin dunya, bi amalid dunya mahdhah." Apabila Allah hana geugalak lé keu hamba, ka beungéh Allah. Pakon beungéh? Kareuna lé geutanyoe han tatem peutimang peurintah Allah. Gak uroe ngon malam lé geutanyoe tameuseuleuah, tabantu musoh Allah, tabantu Iblih, tabeurgabong deungon syaitan, taikuti hawa nafsu. Kareuna lé geutanyoe hana taturi nyang teuh musoh Allah, nyang teuh göt. Meulalée treuk lé geutanyoe ngon buet salah, nyan beungéh keu Allah. Pat tanda Allah Taala ka beungéh? Nyan bék tanyong, bék ngieng-ngieng teugok, ngieng ateueh droe, lôn ngieng ateueh droe, droe ngieng ateueh droe. Maséng-maséng tanilai keuluwarga droe. Lé ayah meunilai peurumoh ngon aneuk. Lé aneuk meunilai pribadi dan tidak berhak menghukumi ayah ngon mak. Lé tanyoe peurumoh, taci kalon suasana nyang na dalam rumoh tanyoe, kareuna geutanyoe adalah bahagian penting dalam keuluwarga. Meunyoe taneuk kalon göt ngon hana göt, beungéh ngon hana beungéh Allah Taala keu geutanyoe, meunyoe ureuëng göt bak Allah ka meuteuntée, berarti geutem jak beuet walaupun han item jeuet. Meunyoe ureuëng hana göt lé bak Allah, maka Nabi neupeugah, watée sahabat neutanyong, "Ya Rasulullah, nyan meunan tanda ureuëng göt. Meunyoe tanda ureuëng brok, pat tanda, ya Rasulullah, pat tanda Allah Taala ka beungéh keu hamba?" Nabi neukheun, "Apabila Allah telah marah, Allah Taala ka neupinah hikmah iman, ka neucabot keubeurkatan Islam nyang na bak sidroe-droe hamba, maka tanda ureuëng hana lé geuboh yum lé Allah." Kiban cara hana lé geuboh yum lé Allah? Geupinah keupeuntengan Islam bak tuboh ureuëng nyan. Gobnyan Islam, seumayang hana lé. Peugah droe Islam, seumayang tan. Peugah droe meuiman, tapi desya peubuet uroe-uroe malam. Han jeuet peugah-peugah sapeue, meunyo tatagor, meunyo tatagor beungéh geuh. Bahkan geupakat meupaké ngon geutanyoe. Hai bèk neupeugah lagèe nyan, nyan desya nyan. Nyan neupeubuet desya lé droeneuh keu kamoe ramé-ramé. Nyan desya kamoe-kamoe. Iseuôt lé awak peubuet desya. Meunyo ngat bèk desya droeneuh pét mata. Hai bèk meunan, geutanyoe taudép lam kawan ramé, nyoe geutanyoe taudép lam gampông. Jadi peue reuncana droeneuh neupinah kaka lôn inoe lam gampông? Neuteubiet droeneuh, nyoe gampông nèk lôn. Nyan duek ilham pih. Na gampông nyoe na? Pasti na. Asoe gampông nyan na nyan. Nyan asoe lôn, geuh Abu Lahab di Meukah di. Teumeugah hana brat-brat that. Nyoe kupeugah meunoe. Nyoe beungéh nyoe bèk neupeubungéh droe keu ureueng gampông, neupeubungéh droe keu lôn dah. Ha, nyoe kon kana ureueng peugah, hana ureueng peugah bak lôn sidroe, nomor panitia hana bak lôn. Ha, bèk treun na pike na ureueng ha, hana. Ha, tho na ha bak droe meunan Nabi ya, hana tho ha. Ilôn tugaih droe lôn, ilôn keu nyan han kutanyong-tanyong bak ureueng droeneuh. Putra na masalah inoe, putra meunoe, putra meudéh, han kutanyong. Pakon? Sabab meunyoe lôn tanyong, idroe pih kok salah neupeugah han treuk. Ilôn lôn peugah putra-putra nyang yue lé até ku. Meunyoe peugah lé até lôn peugah nyan ilôn sabab meunoe. Peue nyang isah lé pikeran, lagèe jak droe laju. Hana pernah tajak peulajari, hana tareumpok, hana tareumpok meuapai. Kiban nyang ikheun lé pikeran, nyan keuh nyan ju lôn peugah. Seumoga nyang lôn peugah nyoe, ilôn pih lôn tanggong jaweueb deungon Allah. Sabab nyang rayeuk masalah malam nyoe kon ureueng droeneuh jipo. Lôn. Bèk sampai neukheun lé droe Nabi nyan mangat keudéh bak geupeugah-peugah ju. Geukheun geutanyoe barang-barang gapeue. Idroe paleng-paleng neuduek neudeungoe. Nyang paleng rayeuk resiko malam nyoe inoe gampông nyoe kon ureueng keudroeneuh. Kon keuchik nyang paleng rayeuk resiko. Kon teungku imum, kon ureueng tuha gampông. Lôn. Lôn nyang paleng meurisiko donya dan akhirat. Nyoe putra nyang lôn peugah malam nyoe geucatat mandum lé malaikat. Uroe kiamat lôn payah kutanggong jaweueb, karena malam nyoe lôn pakai nikmat Allah. Makanya lé geutanyoe udép lam donya nyoe bèk mita-mita masalah lah. Meulang donya hai tatheun masalah, peulom uroe kiamat. Nabi neukheun bak geutanyoe, meunyoe Allah han mé geungieng lé hamba, maka Allah Taala akan geupeumudah urusan keupada hamba nyan. Siang dan malam yang ada di dalam ingatannya hanya masalah dunia semata-mata. Apabila Allah, idza abghadallah ala ibadih, kalau Allah telah marah kepada seorang hamba, maka Allah akan geubiarkan hamba nyang ka beungéh nyan bi a'malid dunya mahdha. Udép tanyoe lam donya, uroe ngon malam nyang na lam pikeran geutanyoe adalah donya tok-tok. Ban jaga teungeut lé geutanyoe cok cangkôi, cok parang, péng lam ulèe teusuboh tan. Óh lheueh nyan luhu hana woe, asa hana mupat tika musalla, meugrib lé geutanyoe mantong dalam keurija. Insya lé geutanyoe meutingat teutan, pajan takada seumbahyang nyang tinggai. Trok u rumoh lheueh meugrib, meunyoe tatem manoe-manoe dua neuk, tamanoe nyan tapakèk nikmat Allah Taala. Ie nyang na lam ngon nyan ata Allah, dumpeue ata Allah, tapajoh makanan kareuna ka deuk ka hék takeurija siuroe seupôt. Óh lheueh nyan, lheueh tabeureh-beureh nyan, trok bajèe laén beudôh teubiet lom. Woe treuk teungoh-teungoh malam. Pajan beudôh, singoh uroe beudôh, seumbahyang tan, sapeue tan, hana urusan laju. Nyang na meurusan ngon geutanyoe, beuôk treuk tamita péng beumeutamah kaya lom. Asai duek péng lam ulèe teuh. Haleue ngon hareuem hana lé urusan ngon geutanyoe. Syedara meutuwah, nyan ka bahaya udép geutanyoe. Nyan ka bahaya. Tanda bahaya udép donya dan akhirat, memang i donya nyoe tanyoe na dumpeue. Wasi'ah, dengan urusan donya luwah, péng na, rumoh rayeuk, moto lagak. Udép geutanyoe peue nyang tacok na, tapi lé geutanyoe hana pernah tarasakan keuteunangan dalam dunia nyoe. Itu bertanda Allah sedang murka kepadamu. Teungeut lé geutanyoe kon bak teumpat tapeugöt. Tapeugöt rumoh reuncana ngat jeuet taistirahat, tapi teungeut geutanyoe hana mupat pih. Nikmat dum, tapi tateu'oh nikmati hana. Beda dengan ureueng susah. Susah bak mata donya. Gobnyan péng geutan, hareuta geuhan, rumoh geuh pih gohlom na, tapi gobnyan ibadat uroe malam keu Allah ala kadar na sabe. Tanyoe ngieng sagai gobnyan ureuëng susah, tapi até gobnyan bahagia deungon keuputusan Allah. Walau bi dhaiqid dunya, walaupun donya nyang na bak geutanyoe, bak gobnyan hana sapeue-sapeue na, udeb beutôi-beutôi sempit, tetapi gobnyan teunang dan bahagia. Nyan calon asoe syeuruga. Ureuëng nyang tamong dalam syeuruga, ureuëng nyan inoe lam donya. Ureuëng nyang tamong lam nuraka, ureuëng lam donya cit. Meunyoe syeuruga ngon nuraka inoe donya, nyan meusapat-sapat. Lam syeuruga na nuraka, lam nuraka na syeuruga. Inan meusapat-sapat keudroe. Barô meugleh, nyan keuh uroe kiamat nyan. Nyan barô geupeumeugleh lé Allah. Syeuruga bak syeuruga, nuraka bak nuraka. Seumoga keuhadiran geutanyoe malam nyoe di sinoe, walaupun dalam keuadaan kunan redup lagée nyoe, ujeuen lé, brot-brot lé, teubai tanyoe meunoe, alahom ka tajak aju ilée. Nyan ka rayeuk ujeuen tu tapike lom. Nyoe bék rugoe tajak, baik droeneuh ataupun lôn. Idroen toe-toe neuteubiet, nyang pat rumoh neubeudôh neuteubiet keunoe. Kamoe ipat dari Jeunieb, kamoe beudôh jak keunoe. Óh lheueh nyan idroeneuh lheueh acara nyoe mungken siat treuk, lôn yue mulai acara bak awai ngon bagah lheueh. Lôn peugah neumulai ju peugah, siteungoh 11. Dak jeuet beukeulheueh. Beukah seuleusai, siteungoh 11 ataupun poh 10 lewat 15 tapiôh ju. Man pakon awai that biak, idroeneuh neubeudôh inoe neuwoe u rumoh. Ilôn mantong payah sambong jak. Insya Allah Taala, malam nyoe treuk nyang teukeudi ka seuleusai, lakée idin bak ureuëng droeneuh, doa bak ureuëng droeneuh, di kamoe payah meuputroe keudeh u Kuta Raja. Karena reuncana malam singoh, meunyo hana halangan sapeue, meuneuk jak ék beuet siat ngon Abu Dimudi bak Masjid Raya Baiturrahman. Malam singoh beuet bulanan. Meunyo na ureuëng droeneuh, kadang-kadang soe teungoh singoh na i Banda. Bék ilée neuwoe bagah-bagah that. Taék beuet lé siat ngon Abu inan i masjid, poh 11 ka lheueh beuet, tapeudeh mantong tawoe lom. Nyang lôn peugah, idroeneuh woe u rumoh nyan istirahat. Di kamoe mantong melanjutkan perjalanan. Sama dengan, meunyo hana arti jak tanyoe keunoe ngon nilai ibadat, ubit-ubit taniet beuikhlas lillahi ta'ala, lôn lah manusia paling rugoe di antara nyang rugoe malam nyoe. Pangkai le habéh lôn, rugoe juga rayeuk lôn. Rugoe hék, rugoe jra tuboh, rugoe, puna ni ié reuôh teuh. Meunyo hana yum, hana neuboh yum lé Allah, maka nyan akan sia-sia. Ngat bék sia-sia, neuniet dalam até neuh. Nyang peurtama nyoe neujak beuet, neujak mita ileumé agama. Marhaban ya ibadallah, liwasiati Rasulillah. Tajak keunoe reuncana tajak beuet. Pakon tajak beuet? Tajak patéh wasiat Nabi Muhammad. Maka seulamat datang, wahai hamba Allah, nyoe keudatangan geutanyoe malam nyoe hanya ingin membicarakan wasiat-wasiat nyang pernah neuwasiat lé Nabi, walaupun hana habéh taturi, walaupun habéh tapeugah mandum, tapi én-én ék tapeugah, én-én ék taduek, dan ubé mampu lôn peugah sesuai dengan watée nyang na bak geutanyoe bak malam nyoe di teumpat nyang sangat sederhana nyoe. Nyang keudua, neuniet nyoe jak beuet geutanyoe nyoe tobat, beutrok pahala keupada ureuëng syik tanyoe, beutrok pahala keupada mak tanyoe, keupada ayah tanyoe, dan beugeupeuamphon desya geutanyoe lé Allah, beugeupeumaáh desya ureuëng keuchik geutanyoe lé Allah. Peue salah ureuëng syik tanyoe, geukeubah tanyoe dalam donya nyoe hana geubi ileumé agama. Sampai ngon minét nyoe, mak ngon yah tanyoe payah geutanggong jaweueb dalam kuburan. Tanyoe peubuet desya, ma dia meukarat ipat dalam kuburan. Maka, seumoga beuék tahentikan keusalahan. Aneuëk mupat lam donya, ma nyang meukarat lam kubu. Aneuëk nyang hana seumayang, aneuëk mupake lam donya, yah geutanyoe nyang seungsara di alam barzakh. Hana neusayang keu lôn hana peue-peue, tapi neusayang keu mak neuh mantong. Hana neusayang keu lôn hana masalah, neusayang keu ayah neuh mantong. Ét neusayang keu mak, neusayang keu yah, Nyan kana syarat hai syedara meutuah untuk udeb bahagia tanyoe dalam dunia dan mulia tanyoe singoh bak uroe kiamat. Lagée nyan nyang ka lheueh neupeugah dalam agama. Ya, hai. Halo, nyan nyang maén-maén bola lampu nyan bék karu that. Nyang meunyoe brat that ka peukaru, nyang kuyue jak panitia, kuyue cok lampu mandum, kuyue peuék keunoe u panggong. Meunyoe maén, maén laju bék karu that. Raya gob peugah haba, raya ka musu ikah. Meunyoe maén, maén laju. Nyang bék karu, meunyoe karu geujak panitia inoe geuikat keu mandum. Nyang ulôn tuan muliakan, bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, baik nyang berhadir ataupun nyang hana sempat berhadir, semoga bandum droeneuh dalam lindungan Allah, mandum geutanyoe dalam ridha Allah, bandum geutanyoe beuistiqamah bak ibadat, beuistiqamah bak tanampakkan keubeunaran, karena itu adalah tujuan udeb tanyoe dalam dunia. Nyang ulôn tuan hormati, nyang ulôn tuan muliakan, mandum peurangkat gampông, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Sekdes, Bendahara, dan mandum tokoh-tokoh masyarakat, baik daripada kalangan ureuëng tuha ataupun kalangan pemuda nyang na di gampông nyang mulia nyoe. Nyang ulôn tuan hormati, bandum para yatim piatu fakir miskin nyang na dalam gampông nyoe, nyang seubahagian daripada ulôn droeneuh telah menerima ala kadar seudeukah ataupun infak daripada syedara-syedara geutanyoe nyang na inoe gampông. Jangan lihat berapa banyak materi yang diberikan, tapi lihatlah rasa peduli nyang na bak ureuëng lingka geutanyoe. Kepada keluarga aneuk yatim, ma aneuk yatim, keluarga aneuk yatim, kamoe mengucapkan banyak terima kasih. Semoga ulôn droen mandum dalam lindungan Allah, dalam pertolongan Allah yang sempurna. Bék kecewa-kecewa, kakak meutuah, ngon gara-gara droen hana lé linto sajan ka meuninggai, ataupun droen aneuk yatim, manakala aneuk mutui nyang hana lé ayah, hana lé mak. Kehilangan orang tua memang duka yang sangat mendalam, tapi ingat, hai syedara meutuah, hai aneuk meutuah, nyan kheueh nyang terbaik nyang neubri lé Allah Taala keu geutanyoe. Kadang-kadang droeneuh jumpa nyang hana lé linto sajan, ka meuninggai putreb ataupun awai, peue keuh ban mantong meuninggai ataupun ka awai meuninggai, maka bersabarlah. Ada kebaikan di balik cobaan nyang geujok lé Allah Taala keu geutanyoe. Peue teuma kebaikan? Kebaikan meunyoe mantong na lakoe sajan, tanyoe han ék tajamin droe akan udeb han durhaka deungon lakoe tanyoe. Dalam ileumé Allah nyang hana deuh taeu lé geutanyoe, tapi itu boleh terjadi, itulah nilai kebaikan. Keunan geuyue ingat, nyang hana lé linto nyang ka meuninggai, alhamdulillah payah takheun. Kon makna alhamdulillah ka jeuet jak mita lakoe barô, kon nyan bah. Meunyoe mita, mita aju hana peue-peue. Meunyoe na, hana masalah, hampah nyan tapeugah dah, tapeugah dah, tapi ureuëng nyan tamita laén. Ha, seulama ék tatangani peue masalah, nyan keuhidupan. Teutapi nilai keubaikannya, meunyoe mantong na lakoe sajan, gohlom teuntée tanyoe tatamong syeuruga ngon lakoe nyan. Soe tu'oh, bak ujong udeb singoh tanyoe jeuet keu peurumoh nyang durhaka ngon lakoe. Allah Taala, tieb-tieb ka neubi lé Allah Taala keusimpulan nyang geujok lé Allah, itu nyang terbaik keupada geutanyoe hamba, walaupun geutanyoe kadang-kadang keucewa peurasaan. Meunan cit keupada aneuk-aneuk nyang yatim, aneuk mutui, tanyoe pih lagée nyan. Meunyoe mantong mak sajan, meunyoe mantong na ayah sajan, kadang-kadang tanyoe jeuet keu aneuk durhaka. Maka Allah Taala geucok yah tanyoe sama deungon silapeh tanyoe ka meunang. Peue meunang? Meunang ngon hana ureuëng syiek. hana lé ureuëng nyang wajéb tabeubakti. Andai kata mantong na ma mantong na ayah, han tamong tanyoe dalam syeuruga, meunyoe andai kata hana ridha ma dan hana ridha ayah. Maka keuhadiran aneuëk droeneuh keunoe peumeunasah bak malam nyoe. Kamoe mengucapkan banyak terima kasih karena kehadiran awaknyan, kehadiran ureuëng droeneuh adalah rahmat yang luar biasa bagi kamoe masyarakat. Artinya, kamoe meureubok salam deungon aneuëk miet nyan, kamoe geusuek bak ulée, itu adalah rahmat yang tak terhingga yang neubri lé Allah. Hayeu that droeneuh cupo nyang na aneuëk yatim sajan. Idroeneuh, padum boh na aneuëk yatim di rumoh neuh? Lhée boh. Nyan ban lhée awaknyan syeuruga droeneuh. Neuseumanoe até seupôt, neuseumanoe até beungoh, neuseumanoe até cot uroe. Aneuëk yatim nyang ubit-ubit, neuboh sabon bak badan, neuboh sampo bak ulée, neuupa ulée jih, ubena ôk nyang na ateueh ulée aneuëk yatim di rumoh droeneuh, aneuëk nyang droeneuh peulahé, beda nilai lé hana lé ayah hai. Maka nyang na sajan droeneuh hai ma, nyan adalah salah satu di antara sekian banyak janji Allah untuk mudah terampuni dosa. Maka bék kecewa-kecewa. Kamoe mantong malam nyoe, kamoe jak geusuek ulée aneuëk yatim droeneuh. Karena ateueh ulée aneuëk droeneuh, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad na geumeujanji di ateueh izin Allah, beurangkasoe mantong nyang tem geusuek ulée aneuëk yatim deungon gaséh sayang, beurangkasoe mantong nyang tem geusuek ulée aneuëk yatim deungon seunyuman. Tageusuek bak ulée karena sayang, karena jih membutuhkan belaian kasih sayang. Kon masalah péng, kon masalah jok seudeukah. Meunyoe aneuëk yatim nyang manyak-manyak jih gohlom teuntée jipeureulée péng, tajok péng hana jiteupeue meubloe jih. Teutapi nyang nilai bagi jih adalah dia hadir orang yang sayang. Kamoe nyang kon droeneuh, kamoe nyang kon keuluwarga droeneuh, kamoe meuseuleuah dan teumasok pribadi lôn. Mantong biya ka dua goe, lhée goe geuhôi droeneuh untuk jak jok santunan keu aneuëk yatim hana teubiet agoe. Lôn hormati ureuëng tuha gampông. Nah, lôn peugah bak ureuëng nyoe, neuteubiet ureuëng droeneuh mantong. Ilôn ka biasa lôn peugah, kon maksud lôn ka habéh amphon desya kon. Teutapi keuhormatan bagi masyarakat. Keuhormatan bagi ureuëng-ureuëng tuha lam gampông. Jadi bah geujok lé ureuëng nyan. Bah neujok lé ureuëng inoe gampông. Sengaja bunoe hana lôn teubiet. Ilôn tieb malam lôn teubiet, tieb malam uroe-uroe malam lôn jak bak acara santunan, karena saya yakin saya ini pendosa. Lôn le that salah lôn ngon Allah. Lôn le that dosa lôn dengan Allah. Maka di antara cara paling mangat untuk talakée tobat bak Allah, ngon tameudoa beugeupeutobat lé Allah, nyan saboh cara. Tapi cara paling mudah, tangani aneuk yatim, berikan kasih sayang kepada aneuk yatim, geusuek bak ulée, padub le ôk nyang na ateueh ulée, nyan dub nan hitongan ôk akan geupeuamphon jenis dosa lé Allah nyang pernah geutanyoe peubuet. Maka droeneuh mak-mak meutuwah nyang na aneuk yatim sajan, droeneuh ureuëng kaya anggu. Walaupun di rumoh hana breueh, walaupun rumoh droeneuh tireh, nyoe lagée nyoe keujadian ujeuen, droeneuh han teuho meuplueng pih kadang. Bak sagoe teuh nyang jeuet neumeusoe, kareuna hana pat neumeungadu dan hana soe tem peureumeun, bék susah. Bék gundah. Kon tanyoe mantong meunan keujadian, alèh pih donya ka lagée nyoe macam. Adak bahaya that donya keuhidupan meunan sabe na. Nyang keuh nyan Allah geukeubah aneuk yatim lam gampông, geukeubah ureuëng gasien lam gampông, nyan sebagai cobaan Allah kepada ureuëng nyang teungoh dalam gasien teungoh yatim, dan cobaan bagi ureuëng nyang hana yatim, gobnyan na hareuta. Ureuëng gasien, Allah Taala geukeubah keuampunan ateueh ulée aneuk yatim. Allah Taala neukeubah gaséh sayang dalam até fakir miskin. Tanyoe masyarakat nyang hana gasien, tanyoe hamba Allah Taala nyang na keumudahan hareuta geujok lé Allah, na geukeubah ureuëng gasien dalam gampông tanyoe. Nyan ureuëng gampông nyan, ureuëng gasien-gasien nyan, adalah sebagai jaminan nyang geukeubah lé Allah untuk meureumpok gaséh sayang Allah keupada geutanyoe. Jak tueng, jemput gaséh sayang Allah nyang ka lheueh neukeubah lé Allah dalam dada, dalam até fakir miskin. Artinya, berikan ketenangan kepada fakir miskin. Keu ureuëng gasien, ureuëng nyan susah geuh, peue teuma geubi keu aneuk. Ureuëng gasien meupikeran geuh, pat geumita péng, geumita nafakah untuk geujok keupada aneuk. Lé aneuk yatim meupikeran nih, pajan ayah jih, pajan mak jih nyang mutui-mutui akan geuwoe lom meusapat ngon jih. Inilah pertanyaan yang tak akan pernah terjawab. Nyan tugaih geutanyoe ramé-ramé. Maka keupada Teungku Keuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, neutulông cara meutuah. Nuraka Allah Taala luwah that. Insya Allah Taala untuk geutanyoe lôt mantong. Bék tapike han lôt lé. Maka tolong buat kanun-kanun yang baik kepada aneuk yatim dan fakir miskin. Cara na bak geutanyoe. Kiban cara ureuëng nyoe beuterlindungi. Bék sampai ma aneuk yatim roh geujak cok péng simpan pinjam. Bék roh geucok péng hareuem geujak bloe breueh keu aneuk nyang teungoh deuek di rumoh. Bék sampai ma aneuk yatim roh geujak cok péng rentenir untuk geujak bloe Quran, geujak bloe ipatu sikula, geujak bloe buku sikula keu aneuk nyang memang ilakée buku barô, ilakée ipatu barô. Meunyoe hana geuteupat ngieng lé ma aneuk yatim, ka teuntée geujak cok péng simpan pinjam. Nyan soe tanggong jaweueb? Igat nyan desya aneuk geuh singoh han bahagia, karena bak jih hana teupat, jih hana jiteupeue ka rhah ipajoh ata nyan, geubloe breueh lé ma, ipajoh breueh nyan breueh ngon péng hareuem. Kiban hi masyarakat nyoe ukeue, kiban hi aneuk nyoe ukeue. Maka ureuëng nyan nyang peubuet salah, nyang besar tanggong jawab adalah para perangkat desa. Tanyoe singoh wajéb tanggong jaweueb ngon Allah. Hana meu'en-meu'en ngon masalah donya nyoe. Masalah agama hana meu'en-meu'en. Meunan cit lé ureuëng nyang gasien-gasien. Taci peugöt cara, nyoe tanyoe ramé-ramé tinoe gampông. Apabila perlu, ciptakan baitul mal gampông. Kiban baitul mal gampông, tanyoe harus ada kas desa untuk membela masyarakat. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Tugas kita adalah memberi pertolongan kepada orang lain. Semoga orang lain mampu beribadat dengan sempurna. Nyan perintah Allah nyang na dalam Al-Quran. Lôn lakée meu'ah bak mandum ureuëng syiek lôn, bak mandum para perangkat desa, bak mandum masyarakat hadirin wal hadirat nyang ka hadir malam nyoe keunoe. Kon lôn keupingin menggurui ureuëng droeneuh, kon lôn jak peurunoe droeneuh malam nyoe, teutapi malam nyoe neuundang lôn, neuyue peugah bah nyang berkaitan deungon ata nyang teungoh tapeugah nyoe. Leubeh-leubeh acara geutanyoe malam nyoe nyang tapeugöt inoe di gampông di keumukiman Gogo nyoe. Geutanyoe barusan selesai membuat serangkaian aneka perlombaan menyambut tahun baru Islam. Na lomba pidato bagi aneuk-aneuk miet, na lomba baca doa seumayang kadang, ataupun lomba azan. Óh lheueh nyan na lomba baca Al-Quran kepada aneuk-aneuk miet inoe dalam gampông. Berarti kita sedang berusaha untuk mendidik generasi kita ke depan menjadi pemuda dan pemudi yang benar-benar berakhlakul karimah sebagaimana yang ka lheueh neupeusan lé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karenanya, nibak malam yang sangat-sangat mulia nyoe, neupeuizin lôn siat, lôn meuduek-duek dikeue ureuëng droeneuh. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh banmandum. Kalau seandainya ada tutur bahasa, logat bicara nyang na bak ulôn tuan, hana nyaman dengan keadaan pendengaran droeneuh, lôn lakée meu'ah, karena tanyoe beda tempat kelahiran, beda geutanyoe logat dalam pembicaraan. Ureuëng Pidie leubeh leumbut bak neupeugah haba dibandingkan dengan kamoe ureuëng Aceh Jeumpa. Kamoe ureuëng Bireuen, watée tasimak bahasa bak kamoe nyan ka sopan, tapi kadang-kadang bak ureuëng di Pidie nyan agak gasa. Bak kamoe ureuëng Aceh Utara, kadang-kadang watée geudeungoe lé ureuëng Pidie nyan ka meuhi gasa. Tapi kamoe nyan ka sopan that. Nah, nyan ka brat that sopan. Lé ureuëng droeneuh neukheun ulôn. Di kamoe, ha, Meunyoe tatem kheun lôn. Nyang mangat cit kèe, ya. Ha. Na bahas, na gasa, hana mé tatanyong bak awak lam noe nyan sitopan that. Ya, ureueng lam noe nyan peugah haba kèe, ya, nyan kèe nyan ulôn tuan. Jadi, bèk tajak peugöt masalah dengan bahasa nyan. Walaupun lé geutanyoe na tata krama dalam berbicara. Di kamoe, meunyoe idéh Bireuen, meunyoe taneuk teumanyong, peue laju kamoe kheun, idroeneuh peue. Artinya nyan beda bacut-bacut teumpat, nyang penting muphom. Meunyoe tapeugah haba ngon ureueng Batam, nyan paih bahasa Bireuen. Ha, ngat munyum, ha. Ha, ngat munyum bahasa. Maka dalam hal nyoe, mengingat nyoe mantong dalam suasana buleuen Muharram dan geutanyoe barusan tanikmati ataupun taperingati bagi nyang ka peringati, hadir hana hadir, diakui ataupun tidak, tapi keputusan Allah Taala demikian. Dalam tahun Muharram kali nyoe, dalam thon baru Islam kali nyoe, geutanyoe bersamaan dengan buleuen Agustus. Ada sesuatu, ada nilai kebahagiaan tersendiri bagi ureueng-ureueng nyang na dalam nanggroe geutanyoe nyoe. Artinya, sebahagian merasa bahagia, sebahagian terkadang-kadang ada yang kecewa. Inilah dunia. Tidak ada yang sempurna sesempurna yang ada dalam syurga. Tetapi lôn bak malam nyoe, mengingat geutanyoe buleuen Muharram, maka meunyoe takalon dalam Al-Quran, ada seuntaian, ada beberapa ayat dalam Al-Quran, Allah Taala membicarakan tentang nilai-nilai hijrah yang benar. Dan geutanyoe nyoe adalah manusia yang sedang berhijrah. Pat tahijrah? Yang sadar geutanyoe adalah hijrah masa kini. Nyoe keuh hijrah lawét nyoe. Nyoe nyang na keusadaran nyang na bak geutanyoe bagi sebahagian ureueng nyang memang mantong geubri keusadaran lé Allah. Dan sebagaimana nyang ka tamaklumi, meunyoe bak kegiatan pengajian lôn mak meutuwah, lôn tiep malam di mana pun berada tetap lôn peucéléng teumasuk malam nyoe. Keupeue céléng nyan, Abiya? Meunyoe memang céléng nyan hana geupakék keu gampông, meunyoe memang céléng amal hana geupakék keu masjid gampông, meunyoe céléng amal nyan hana geupakék untuk kegiatan agama nyang na dalam gampông, maka céléng nyan akan lôn cok keu lôn, lôn seurahkan céléng amal nyan untuk pergerakan rumah BMU, WPU layak huni nyang tabri keu umat Nabi Muhammad seumampu geutanyoe bri pertolongan. Teumasok meunyoe lam sagoe geutanyoe, nyoe Keucamatan Padang Tiji, ka bukon keumukiman Gogo. Meunyoe di Gogo nyoe, ban mantong kamoe jak seurah sineuk aneuk gunci rumoh layak huni, walaupun hana rayeuk, tapi sangat bermakna bagi mereka yang tak punya rumah sama sekali, yaitu kepada sidroe ureueng inong mualaf nyang igat nyan linto geuh ka meuninggai, na aneuk yatim sajan keudua droe di Desa Seukeumbrok. Meunyoe hana salah lôn, jak jok aneuk gunci watée nyan sang meunyoe kon buleuen 6, buleuen 5. Jak jok aneuk gunci na neujak ayah-ayah di Jeunieb keunoe untuk jak jok rumoh ureueng gasien ataupun mualaf nyang na di Desa Seukeumbrok. Ka lheueh teuma rumoh nyan, Abiya, baru keuneuk lheueh. Artinya silapeh ka lheueh, ka lheueh tajok aneuk gunci, nyoe keuh nyang gohlom seuleusai dapu. Dapu teumpat geumagun. Sabab lé kamoe nyang na mampu kamoe jok ék nan, seudangkan untuk dapu nyan soe-soe nyang tem bantu ka keuna ataupun kadang geupeugöt keudroe lé ureueng nyang tabantu nyan. Maka malam nyoe juga lagée nyan. Man nyoe péng nyang kamoe peusapat, nyang tapeusapat malam nyoe ho neujok, Abiya, keu rumoh nyang na di Geulumpang Lhée. Ha, nyang na di Geulumpang Miyueb, kon Simpang Lhée, di Geulumpang Miyueb. Na aneuk yatim peuet droe rumoh, mak di dalam keuadaan kureueng sehat, rumoh 103. Rumoh nyang 103, rhot keunan u Geulumpang Minyeuk dalam kawasan Pidie cit. Nyoe rumoh nyan teungoh dalam pembangunan, tapi péng gohlom meucukupi, 'et beuklam mantong peureulée péng daerah 5 juta leubeh kureueng. Peureulée péng 66 juta, barô na daerah peuet 62, 61 malam baroe. Cuman 'et minét nyoe gohlom lôn ngieng peue ka seb peue gohlom. Andai kata na bak ureuëng droeneuh bacut-bacut sapo, nyang bék tapeukriet droe teuh. Meunyoe tapeukriet droe teuh uroe nyoe gasien gob singoh gasien geutanyoe. Uroe nyoe yatim aneuk gob singoh yatim aneuk geutanyoe. Lôn hampir tiap malam lôn kalon panitia santunan aneuk yatim. Tiba-tiba nyang meureumpok santunan adalah ureuëng peusapat péng. Biasa nyan lam gampông. Ketua pemuda, ketua dusun teungoh geupeusapat péng keu aneuk yatim gob. Malam jok santunan ka meutamah aneuk yatim lhée droe treuk. Watée duek rapat di meulasah aneuk yatim 15 droe. Malam santunan ka jiteubiet 18 droe. Pane aneuk yatim teuma lhée droe treuk, aneuk keupala dusun. Gobnyan teungoh geupeusapat. Pakon? Ka. Nah, igat nyan teungoh geupeusapat-peusapat péng keu aneuk gob, tiba-tiba deungon keuheundak Allah, ka aneuk gob nyan trok lam kawan. Nah, ka jeuet hanjeuet brok-brok até tanyoe. Hanjeuet kriet-kriet geutanyoe lam donya nyoe. Na tateupeue mak malam singoh aneuk tanyoe meutui. Na tathèe lé geutanyoe aneuk tanyoe malam singoh ka jeuet keu aneuk yatim. Hana tathèe ya syedara meutuwah. Maka dalam keuadaan hana tathèe nyan, Allah Taala geubri, hana mustahil nyan bak Allah. Maka bak malam nyoe keupada panitia, meunyoe teukeudi ka neujak neujak hue céléng, neulakée beu sapo. Padub kamoe jok Abiya, bèk neujak jok 2000 po. Keu syeuruga bak awai droe tamong kriet dan lagèe malam baroe. Até. Bèk lah liet-liet that. Nyan meunyoe teukeudi kriet nyan, papa nyan singoh beuki. Meunoe aju jeuet. Keu ureueng kriet-kriet tameudoa aju kan, beugasien tujoh boh keuturonan jeuet. Meunyoe bèk bojo. Hana hayeue kriet lam donya nyoe. Keupeue teuma ureueng kriet tinggai lam donya nyoe? Nyang na sumak donya-donya, macet jalan-jalan muphom cap dan. Man brok that ureueng kriet nyan Nabi ya, brok that-that bak Allah. Nyan dia teungoh tapeugah bak agama. Terserah orang menilai bagaimana. Tapi Allah mengharamkan syurga bagi ureueng-ureueng yang selalu mementingkan kekayaan duniawi, han geutem bri di ateueh nyang geuyue jok lé Allah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Rumoh nyang tapeugöt nyoe rumoh aneuk yatim sama lagèe nyang ban tapeugah nyoe cit. Sama lagèe ban lheueh tajok aneuk gunci nyang tapeugah nyan cit. Maka udép aman awaknyan lam ujeuen, hana lé ujeuen. Keuluwarga i na pat geuistirahat, nyan jeuet keu nilai donya dan akhirat geubri pahala lé Allah. Keupada panitia, neutulông. Neutulông jak peusapat siat, meunyoe ka lheueh neupeusapat mantong dit meurumpok, jak lom. Nyan na kusumalée nyan, idéh Banda Aceh kupeugah singoh beungoh. Nah, nyan singoh beungoh na beuet idéh Banda Aceh nyang kupeugah, na gampông di Padang Tinggi keu buet pohon kemukiman gogo, pun na gampông nyan. Ha, gampông Meuki Gogo. Ha, nyoe ka ideungoe bak-bak nyoe ka tajak awak ngieng. Ha, gampông Meuki Gogo. Meunyoe kriet Abu Dok Culok, neungieng peusurak pan kuda. Ha, aneuk-aneuk dara gampông nyoe ka meukawen tapi keudroe-droe, ka ngieng han trok lé linto barô keunoe, ureueng kriet bukui. Ha, deuk linto-linto barô bom tu keunoe. Ha. Meunan lah kira-kira, ha? Ha, kepada yang muda-muda, na péng ngat, syedara meutuwah baju-baju sapo, mari tabantu hamba Allah. BMU cuman saboh lembaga yang mengajak orang untuk berbuat kebajikan. Ha, bak BMU hana péng. Nyoe keumeunyoe cara taminta péng. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, tacok pedoman nyang na bak nèk tanyoe jameun, nèk tanyoe pih ka lheueh geubantu-bantu. Sebagaimana pesan Rasulullah baru jih, alhamdulillah, selesai kehidupan ureuëng Aceh awai. Han sampai lagée deuk-deuk droe lagée lawét nyoe. Meunyoe lam gampông, meunyoe neutanyong kiban lé cara BMU geupeugah rumoh. Nyoe malam nyoe teungku lôn peuleumah cara bak droeneuh. Inilah cara yang ada dalam agama. Bahkan dalam Al-Quran Allah Taala ka lheueh neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Beurangkadup ramé tanyoe na dalam donya nyoe. Tajak duek rapat, tajak mupakat. Tapi meunyoe bak teumpat rapat geutanyoe nyan hana ureuëng pakat, ureuëng ramé-ramé untuk peusapat seudeukah. Ngat tacok seudeukah nyan, "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum," peurintah Allah, peurintah Rasulullah. Geuyue infak, geuyue bantu ureuëng susah, geuyue bantu ureuëng meukaran, geuyue bela agama Allah. Sesungguhnya Islam, agama geutanyoe, Islam hari ini membutuhkan banyak pertolongan. Bék tapeukreuet droe teuh. Agama droe keudroe tabantu keudroe teuh, syara droe tabantu keudroe teuh. Amara bisadaqah, ma'rufin, au islahin bainan nas. Ureuëng tem peubuet nyan kareuna Allah, uroe kiamat geubri syeuruga lé Allah. Nyan ban dalam Al-Quran. Maka malam nyoe, lôn dong pada posisi hanya untuk mengajak ureuëng droeneuh. Semoga beuneutem syara meutuah. Oh, meunyoe sép péng malam nyoe kadang-kadang, sidroe-droe droeneuh neujok péng 500 ribée sapo. Paih tabileueng ngon treuk, 60 juta meureumpok péng. Meusiribée hana kucok keu lôn, langsong lôn pulang bak keuchik, neujak ngieng aneuëk yatim teuh lam gampông nyoe nyang mantong tireh rumoh, teuh ureuëng gasien nyang hana rumoh gohlom nyang ka tireh ka rhot bintéh-bintéh, man 60 juta lôn keubah inoe. Meusineuk hana puwoe keudéh u Jeunieb, meusineuk hana tajok ho laén. Lagée nyoe cara dalam agama. Bék gadôh geutanyoe saling menyalahkan. Bék gadôh tapeusalah po nyoe, peusalah po jéh, hana beutôi ureuëng nyoe, hana beutôi ureuëng jéh. Meunyoe sabe-sabe gadôh tameudawa, tameupeusalah-peusalah, pajan seuleusai? Na geupeurunoe tanyoe dalam agama lé Rasulullah lagée nyan? Hana. Na geuyue lé Allah Taala geuyue meudawa geutanyoe, geuyue teunak gob soe nyang meureumpok, geuyue jak peugah hana béreh ureuëng nyoe, hana béreh ureuëng jéh. Han seuleusai masalah ngon tateumeunak. Meunyoe memang geutanyoe bijak, maka tangani masalah dengan perbuatan, bukan dengan cacian. Hana teungku gohlom na. Gohlom na judul dalam dunia nyoe menyelesaikan masalah agama dengan mencaci maki. Belum. Barangkali kitab jak lom. Meunyoe dalam Islam hana aturan menyelesaikan agama dengan berghibah, menyelesaikan agama dengan mengupat, menyelesaikan agama dengan mengunjing, menyelesaikan masalah konflik agama dengan cara mencaci maki orang lain, tidak ada. Maka cara yang na dalam Islam adalah cara yang penuh dengan kelembutan. Malah, maka oleh karenanya, dalam suasana buleuen Muharram kali nyoe, mari lé geutanyoe tacok saboh ayat walaupun hana habéh tapeugah mandum. Dalam Al-Quran, Allah Taala pernah memberi saran, dan itu adalah perintah yang nyata dari Allah. Dan perintah nyan entah ngon malam nyoe mantong na dalam Al-Quran. Siapa yang akan menerima nasihat nyoe? Soe nyang tem teurimong nasihat Al-Quran malam nyoe? Nyoe di antara ramé-ramé tanyoe malam nyoe, di antara masyarakat nyang na dalam gampông nyoe malam nyoe, adakah kita akan menerima dengan lapang dada saran yang ada dalam Al-Quran? Kenapa kita mau nampakkan saran Al-Quran? Karena kita telah mengakui diri kita orang Islam. Kita mengakui diri orang beriman. Kita percaya ada Allah. Kita percaya adanya Nabi Muhammad dan benar itu Rasul Allah. Dan kita percaya dengan undang-undang Al-Quran. Kita sangat percaya ada malaikat yang mencatat segala amal kebajikan. Dan kita yakin sampai dengan detik ini yang bahwa kiamat akan segera datang. Kehidupan kita dalam dunia ini, kita sangat yakin dan hakul yakin yang bahwa tiada sesuatu yang terjadi dalam dunia ini kecuali kedua-duanya, apapun yang terjadi dalam dunia ini sudah mesti, sudah pasti dalam kehendak Allah Subhanahu wa Taala, yang diistilahkan dalam kaedah ilmiah tauhid adalah qada dan takdir, qada dan qadar. Takdir Allah, qada Allah mesti berlaku kepada hamba yang masih senantiasa berada dalam dunia. Maka, jameun baroe jih ma. Jameun awai, watée Nabi neuteurimong ayat perintah untuk berhijrah. Sigohlom Nabi neuteurimong ayat untuk berhijrah, maka Nabi telah memberi khabar, memperdengarkan syarat dan kaifiat bagi orang-orang yang mudah, supaya mudah menerima apa yang diperintahkan oleh Allah. Cara yang pertama, jadikan diri kita orang yang bertakwa kepada Allah. Nyoe malam nyoe tapeugah asoe Quran. Éh na ureuëng patéh asoe Quran nyang tapeugah malam nyoe? Nyan tergantung geutanyoe. Éh ragu geutanyoe deungon asoe Al-Quran? Éh iteubiet narit bak geutanyoe? Nyoe dubnoe ka maju nanggroe mantong peugah asoe Quran. Nyan ka lheueh na bahasa nyan. Dan alhamdulillah, inoe gampông tanyoe na musabaqah tilawatil Quran. Pakon peureulée musabaqah tilawatil Quran? Hari ini sudah ada kelompok-kelompok yang ingin mempermainkan Al-Quran, yang sudah berani terang-terangan mengkritik ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran, dan bahkan ka ipeugét lembaga yang sah untuk ineuk gantoe padum-padum boh kalimat yang na dalam Al-Quran. Ipeugah lé awak tim nyan, mereka adalah ingaku droe orang-orang yang mengkaji ulama-ulama Al-Quran. Mereka mengkaji kalimat Al-Quran. Ipeugah lé awak nyan na 180 boh kalimat dalam Al-Quran yang kalimat nyan mesti kita gantikan sekarang. Kenapa? Tidak cocok, tidak logis, hana lé cocok lagée nyan bahasa yang na dalam Al-Quran. Di antara laén nyang digantoe, mungkin deungon bahasa nyang icipta keudroe, lagée kafir nyan igantoe, munafék igantoe, jihad igantoe. Dan na bahasa-bahasa yang dikira bahasanya menyudutkan golongan tertentu di saat mereka punya kekuasaan dalam dunia. Jangankan merubah, mengkotak-katik undang-undang yang dibuat oleh manusia, undang-undang Allah uroe nyoe ijeuet ubah. Pat taneuk dong teungku uroe nyoe? Makanya uroe nyoe peureulée ureuëng beuramé dalam pesantren. Uroe nyoe peureulée aneuëk geutanyoe beutreb-treb iduek lam dayah. Hai aneuëk meutuwah, meunyoe kah ka trok watée kajak lam dayah, bék lé kaduek i gampông aneuëk meutuwah. Dan bék kajak meuranto sari, bék jak meuranto mandum. Hana payah jak keunoe jak keudeh, selesaikan agamamu dulu, supaya engkau akan bisa menyelesaikan agama orang lain, baik ureuëng inong ataupun ureuëng agam lagée nyan. Droeneuh nyang dara-dara, droeneuh nyang gadis-gadis remaja, bék ilée ka meunikah aneuëk meutuwah, kajak beuet ilée meulimong-limong thon sapo. Bék dua lhée buleuen kajak u dayah, i kah ka kapeugah hawa keu keulakoe kawoe keunoe gampông. Kapike kah lakoe nyan peue ilée, mi caduek. Jeuet tapeusan abak rabu ju. Ka hawa keu lakoe, lé lakoe ka hawa keu peurumoh. Ka han teungeut malam, kan permainan nyan nunggu. Nikah adalah sesuatu masalah yang sangat besar tanggung jawab baik di dunia dan di akhirat. Droeneuh nyang agam-agam, nyang muda-muda, meunyoe neuneuk meukeuluwarga, bék ilée ka meukeuluwarga bagah-bagah that nyan. Meunyoe andai kata ka peugah alasan macam-macam lah, ilong nyang kupeugah lé lôn nyoe kon kuat peuteurimong alasan droe keuh. Kajak beuet ilée adoe meutuwah meulimong thon. Meunyoe kah ka meunikah, meunyoe geubri izin lé Allah geukarunia aneuëk, geubri aneuëk keu awak droe keuh lé Allah, geubri keuturonan inong dan agam. Agama aneuëk kah, kah tanggong jaweueb singoh ngon Allah. Lagée agama awak tanyoe uroe nyoe, agama peumuda uroe nyoe, agama aneuëk dara uroe nyoe. Soe nyang tanggong jaweueb agama aneuëk nyoe? Yang bertanggung jawab kepada agama aneuëk-aneuëk geutanyoe adalah mak ngon ayah. Hai mak, na item seumayang keu aneuëk agam nyan? Na iteudong ka seumayang jih, aneuëk dara geutanyoe na beutôi ka item aurat dan lain sebagainya. Itu amanah. Kalau seandainya amanah Allah han berjalan dalam kehidupan aneuëk geutanyoe, meunyoe jih tinggai inoe gampông, maka Allah memberi saran kepada Nabi Muhammad, memberi saran kepada para sahabat, nyoe saran nyoe keuh nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh malam nyoe. Semoga Allah memberi kepercayaan kepada kita untuk mengamalkan. Peue teuma nyang neupeugah lé Allah Taala lam Quran? Sigohlom tapeugah ayat nyoe, maka ingat, yang mau menerima aturan nyoe, yang tem patéh ata nyang tapeugah nyoe, Meunyoe taneuk peugah le that peue payah tapeugah, na watée laén untuk tapeugah ataupun na dalam pengajian. Tetapi lôn malam nyoe hanya membawa judul. Lôn malam nyoe cuman lôn mé kata pengantar. Untuk selanjutnya, silahkan neupelajari, neutingkatkan pengetahuan geutanyoe bacut-bacut, tausaha lé geutanyoe akan geubri lé Allah deungon na pelajaran-pelajaran agama lam gampông. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Al-Quran bukan berita yang patut untuk diragukan. Berita nyang na lam Quran nyan berita kebenaran. Allah Taala geupeutreun Al-Quran nyan sebagai aturan keselamatan dunia dan akhirat. Meunyoe ureuëng ijeuet peusalah Quran, berarti murtad jih. Meunyoe ureuëng ijeuet peugah hana bèrèh Al-Quran, kureueng aja jih. Asoe nuraka meunyoe hana geupeutobat lé Allah. Karena Al-Quran bukan untuk dipermainkan, Al-Quran bukan untuk hanya didengarkan, tetapi Allah geuarahkan geutanyoe untuk mengamalkan. Siapa yang mau percaya kepada Al-Quran? Soe nyang tem patéh Al-Quran? Peugah droe Islam ku seumayang that. Peugah droe Islam, uroe malam teuh tampake rata sagoe. Peugah droe Islam, peugah droe ureuëng meuiman. Aneuk peugah meuiman, ma peugah meuiman, yah peugah meuiman. Man saboh rumoh dilée geutanyoe ka lheueh tapeubuet desya. Lam Quran Allah Taala geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Tanyoe mandum aneuk ma, tanyoe mandum aneuk yah." Memang tanyoe na aneuk teuh, tapi aneuk tanyoe hamba Allah. Aneuk tanyoe inong agam hamba Allah. Allah Taala geutitip aneuk nyan bak geutanyoe. Itu amanah. Maka jagalah amanah sebaik-baiknya. Kiban cara tajaga amanah Allah? Kon sekadar bi bu bloe bajée, kon sekadar bi bu bloe bajée jok péng. Kon nyan nyang geuyue dalam agama, kon ék nan tok. Memberi fasilitas batin lebih berharga daripada memberikan fasilitas yang zahiriah. Tabloe bajée, tapeugöt rumoh, tabloe beurangkapeue keubutuhan aneuk. Aneuk nyan tidak akan pernah terjaga agamanya kalau hatinya tidak didasari dengan rasa iman dan sayang kepada Islam yang sebenarnya. Ramé ureuëng geupeugah droe geuh Islam, tapi ék malam nyoe gohlom geuseumayang meusaboh rakaat. Ramé ureuëng geupeugah droe geuh ureuëng meuiman, tapi sampoe ngon malam nyoe gobnyan mantong geupeusakét até ureuëng syik, mantong geupeuweueh até ma geuh, mantong geupeuweueh até yah, mantong geumeupaké sabe-sabe syedara geuh. Sebenarnya, geutanyoe ho rot tadong? Peue tadong rot Nabi Muhammad ataupun geutanyoe tadong rot musoh Allah? Iblih ipeupaké geutanyoe. Pakon droe tapaké? Karena minimnya ilmu agama. Al-Quran akan menjadi obat dan penawar. Al-Quran adalah milik orang-orang yang takwa kepada Allah. Soe ureuëng nyang takwa? Payah tapeugah nyoe lé bacut. Soe teuma nyang ék takwa kepada Allah? Tak sembarang orang bisa menjadikan diri takwa. Ureuëng nyang takwa adalah ureuëng nyang geupiléh lé Allah. Cara untuk takwa juga cara nyang geujok lé Allah. Kiban cara geujok lé Allah Taala? Lagée nyang ka geujok bak Nabi Muhammad, lagée nyang ka neujok lé Allah Taala bak Rasulullah. Nabi lah nyang peugah bak geutanyoe teuntang nilai takwa. Meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureuëng takwa, nyan sapeue masalah hana lé inoe lam donya. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyan saboh. Ureuëng nyang takwa kepada Allah udeb lam donya hana susah. Masalah keubutuhan udeb nyan geupeumudah lé Allah. Óh lheueh nyan ureuëng nyang takwa, ureuëng nyang geupeumulia lé Allah. Kemuliaan bukan dari kekayaan, kehinaan bukan dari kemiskinan. Belum tentu orang kaya itu mulia dan belum tentu orang yang miskin itu hina. Kita dipuja-puji oleh manusia, kita tidak akan bisa terbang ke langit sana. Dan kalau seandainya mereka menghinakan kita, kita juga tidak akan tenggelam di dalam dasar lautan yang sangat dalam, yang memang adanya permainan yang na dalam dunia. Dipeuhina lé ureuëng, gohlom teuntée hina tanyoe bak Allah. Ipeumulia lé ureuëng, gohlom teuntée keumuliaan nyang mulia bak Allah. Nyang mulia bak Allah Taala, "Innama akramakum indallahi atqakum." Manusia yang mulia di sisi Allah adalah manusia yang paling bertakwa kepada Allah. Kiban nyang geukheun deungon mulia? Kalimat ikram na padum-padum boh dalam Al-Quran. Allah Taala na neukheun, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Akrimna. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Allah Taala ka lheueh neupeugah nyang bahwa keumuliaan itu ada. Keu soe geujok keumuliaan nyan lé Allah? "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia yang mulia adalah siapa yang paling bertakwa kepada Allah. Soe teuma nyang takwa nyan? Takwa teungku han sép ngon taseumayang limong watée. Ureuëng nyang takwa, nilai takwa na bak seumbahyang, tapi ureuëng geuseumayang nyan gohlom teuntée, gobnyan ka rhoh dalam ureuëng takwa. Makna jih lagée nyoe, meunyoe taseumbahyang lé geutanyoe kon ngon kareuna lillahi ta'ala, maka seumbahyang nyan adak hana salah, tapi bermasalah dengan Allah. Nyan nyang tapeugah nyan panyang that, bah geupeugah lé gurée bak beuet. Dalam pembicaraan geutanyoe, kiram. Peue makna kiram? Allah Taala neukheun, "Inna akramakum." Manusia yang mulia adalah yang takwa. Nan teungoh lé makna mulia. Meunyoe droeneuh bunoe seupôt nyoe malam, nyoe malam Jumat. Meunyoe bunoe seupôt na neubaca surat Yasin Fadilat, na saboh doa dalam Yasin Fadilat. Bak Yasin na doa nyang ka lheueh geutuléh lé ureuëng jameun, lé aulia Allah, lé Habib Alawi. Peue neupeugah lé gobnyan? "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Meunyoe tabeuet Yasin Fadilat, hana tasambong "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun" laju, na doa. "Salamun qaulam mir rabbir rahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sallimna, Allahumma sallimna min afatid dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir." Ilikot nyan na ayat. Peue ayat ilikot nyan? "Wa ja'alani minal mukramin." Nyan ayat. Ayat nyan dalam surat Yasin. "Wa ja'alani minal mukramin." Ya Allah, jadikan saya orang yang mulia di sisi-Mu, ya Allah. Nyang teungoh tapeugah mulia. Lam ayat bunoe Allah Taala neukheun, "Inna akramakum indallahi atqakum." Bak ayat bak surat Yasin, "Wa ja'alani minal mukramin." Meunyoe bak Yasin Fadilat, inan na doa sikrek. Lheueh baca salawat keu Nabi, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain." Doa jih, "Allahumma akrimna, Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir." Nyan makna mulia. Bék salah-salah lakée doa bak Allah. Bék tapike tanyoe mulia nyoe ngon le harta raya pangkat, ramé syara, gohlom teuntée nyan mulia. Mulia nyang beutôi nyang geulakée, nyang talakée lé geutanyoe bak Allah. Kemuliaan yang sebenarnya adalah ada pada orang-orang yang tahu dengan kemuliaan yang sebenarnya. Soe nyang turi keumuliaan nyan? Kon geutanyoe, geutanyoe ureuëng awam. Teutapi ngon tajak beuet, tajak deungoe-deungoe lagée nyoe, mungken saja geutanyoe malam nyoe ka geupeudeungoe lé Allah. Ngon ka tadeungoe, alhamdulillah, kita paling tidak sudah termasuk orang yang mendengar. Tinggai selanjutnya tameudoa bak Allah, beuneubri keuseumpatan lé Allah Taala keupada geutanyoe untuk uroe-uroe ukeue nyoe. Bék seukeudar tadeungoe malam nyoe, tapi beugeubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk taamalkan. Memang cara phon jak deungoe-deungoe lé, Teungku, teujeuet bék boh-boh tak beuet. Bék tapeuhina-peuhina droe keudroe teuh. Jak beuet ju ilée, kheun lé ureuëng man kakak beuet kah najé keuh. Hai hék ku beuet najé ku tilok. Mami hana keudeh najé ku tikeujak, adah najé ku jak lom. Adah najé ku jak lom. Mah hanjeuet keu buku kajak, ikah ngon ka tadi bak lahé bak ma keukon. Meunan di keu geutanyoe kan. Adak bak indatu teungeut pih tanyoe jak beuet si. Jak ju meulasah, duek ju pat nyang mungken taduek, taduek ju nyang teungeut pih ju insya Allah Taala jeuet keu ibadat hi. Beda jih teungeut teungoh tabeuet ngon teungeut idéh rumoh. Dan ureuëng nyang teungeut teungoh beuet bék neupugoe-pugoe, adak roh ié babah neucok timan thon ju. Jeuet keu ubat nyan, ié babah ureuëng ibadat. Até lheueh beuet tu neujeuet keudroe keu lom bék gabi keu geutanyoe. Bék treuk bangkai ié babah ureuëng ibadat ka hayeue that. Geubri pahala lé Allah Taala taduek geutanyoe bak majlis taklim teungeut, bah beuteungeut ikeudeh. Nyang geukheun ureuëng mulia, "Allahumma akrimna bil fahmi." Ya Allah, neupeumulia lôn beumuphom agama. Nyan makna mulia ngon. Peue neupike lé droe mulia nyan geutanyoe peugah kon. Kehinaan yang sebenarnya di saat engkau hidup di dunia, engkau tak paham agama Allah. Sapeue tan tateupeue lé geutanyoe. Ubena jahé meusapat bak geutanyoe. Nyan adak beurangkaban mulia bak manusia, mulia bak donya. Hana mulia teungku bak Allah. Yang mulia bak Allah adalah akrimna bil fahmi. Ya Allah, muliakan kami dengan memahami agama. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi. Ya Allah, neupeumulia lôn deungon neujaga lôn. Wal hifdi, neujaga lôn, ya Allah. Peue teuma makna jaga? Neujaga lôn, ya Allah, daripada musoh droeneuh. Soe musoh Allah? Iblis, syaitan, dunia, nafsu, dan lingkaran kehidupan geutanyoe, yaitu manusia. Gohlom teuntée manusia nyang na bak geutanyoe nyan adalah syedara geutanyoe. Kadang-kadang aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, mereka adalah musoh dalam kehidupan geutanyoe. Soe peugah? Allah nyang peugah, "Inna azwajakum wa auladakum wa amwalakum aduwwal lakum." Hai manusia, bék salah kanilai aneuk peurumoh keuh, bék salah kanilai hareuta nyang ka lheueh kujok bak kah. Gohlom teuntée aneuk peurumoh dan keuluwarga nyang na bak kah nyan adalah sahabat bagi engkau, hai manusia. Tetapi ketahuilah, boleh jadi anak istrimu dan hartamu, pangkat dan jabatan yang telah Aku berikan kepadamu, kadang-kadang itu adalah musuh yang nyata dalam udeb gata. Ci nyang balek ilée jeubong. Idroe lheueh neumeukawen ngon yah aneuk miet. Sawa le neuibadat lheueh neumeukawen ngon gobnyan ngon gohlom neumeukawen. Sawa gét pakaian droeneuh lheueh neumeukawen ngon gohlom neumeukawen. Watée droeneuh sigohlom neumeukawen, aurat neujaga, jilbab neupanyang. Watée ka lheueh neumeukawen, jilbab-jilbab yue gantoe ngon umpang baja. Nyan idroeneuh lakoe nyang na i rumoh nyan, lakoe-lakoe cit, tapi nyang kubé buet nyan taeuet beurupa manusia nyan. Bèk nong paké, hana hak idroeneuh nak kheun barangkapeue keu lakoe nyoe. Watèe ka lheueh tameukawen lé geutanyoe ka itam tanyoe seumayang. Kon geuarah tanyoe lé lakoe untuk taibadat. Tajak beuet han geubi jak, sapeue han geubi lé lakoe. Nyan lakoe nyan adalah cobaan bagi geutanyoe. Bèk lakèe-lakèe cre jiboh. Nyoe ka kudeungoe huköm, ka lheueh geupeugah lé Abiya beuklam, berarti peunyakét droeneuh. Teulah ku ikèe kumeukawen ngon droeneuh jameun. Nyan bèk na kheun, baroe jih meunyoe kon nyan lakoe pulang jeulamai. Ha, bèk, cuba na. Meunan sidroe bang nyang kana peurumoh. Lheueh neumeukawen kana peurumoh, kana aneuk-aneuk. Kiban hi ibadat geutanyoe lawét nyoe seulama na keuluwarga. Na meutamah meuningkat ibadat geutanyoe keupada Allah. Nyan rahmat geupeugah lé ureueng, tapi gohlom teuntèe nyan rahmat. Karena kaedah rahmat dan nikmat, kullu nikmatin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Ubena nikmat nyang ka tapeugah nikmat, tapi ata nyang geujok lé Allah Taala nyang tapeugah nikmat, ngon nikmat nyan han toe tanyoe untuk ibadat. Hana toe geutanyoe deungon Allah. Maken le geujok lé Allah Taala lam donya nyoe, hana meutamah gét hubungan tanyoe deungon Allah. Nyan kon nikmat, putra cit, itu adalah bala yang sebenarnya. Tetapi nyang nyoe nikmat, wa kullu syai'in ma'aka minallah, yuqarribuka ilallah, fahuwa nikmatun. Sesuatu nyang ka lheueh Allah bri keu geutanyoe, geutanyoe galak teutat han. Galak dan hana sapeue tan, man ka geujok, ho, ka keuh. Ka tatueng laju. Ata nyan geujok lé Allah, sabab meunyoe kon Allah Taala jok, meusidroe han jok. Beurangkapeue mantong nyang ka lheueh neujok lé Allah Taala keu geutanyoe. Peue keu geujok kaya, geujok gasien, geujok sakét, geujok sehat, geujok aneuk, geujok malée, geujok barang-barang kapeue. Geujok pangkat, geupeutreun bak pangkat. Ata nyan mandum ata geujok lé Allah. Nyang keuneuk peugah, apapun yang ada bersamamu yang telah diberikan oleh Allah kepadamu, dan dengan ata nyan gata jeuet taibadat keu Allah. Ngon lheueh na ata nyan meutamah toe tanyoe deungon Allah. Itulah nikmat yang sebenarnya. Toh contoh, geutanyoe watèe sakét jeumot taseumayang. Nyan gét sakét sampai meuti, daripada tinggai, tatinggai seumayang. Geutanyoe watèe ka gasien kan, nyan tateubiet hana lé, bong sabah hana jiôh lé, lam tika musala na sabe, tueng seumayang siat, nyan tika teungoh papa teuh, nyan gét papa ngon kaya. Até na lakoe awai kaya, tapi meusaboh rakaat hana aman taseumayang. Meurumpok lakoe lawét nyoe gasien. Meucangé mita. Tapi lakoe meutuwah nyan seumayang jamaah limong watée na sabe rumoh. Jih dong imum, tanyoe ikot likot. Nyan teungku meuhai lakoe nyoe ngon lakoe awai. Berarti ka jeuet nyan tanyoe. Makanya nilai nikmat bukan dengan kehidupan. Nilai nikmat adalah daripada ibadat geutanyoe kepada Allah. Maka oleh karenanya, nyang geukheun mulia, nyang pertama lé geutanyoe, nyang geukheun mulia, geupeumulia geutanyoe taturi agama. Nyoe malam nyoe mulia geutanyoe, nyoe ureuëng mulia tanyoe. Nyoe ka tajak beuet, berarti bacut-bacut tateupeue meutamah iéleumé tanyoe malam nyoe. Nyoe kemuliaan yang sebenarnya. Wal hifdi, dan geujaga geutanyoe dari iblih lé Allah. Nyoe malam nyoe tanyoe teujaga bak iblih. Ilée siat beuh, siat teuk kabeh nyoe, itu meuh teulok. Muka. Nyoe lam kawan nyoe, nyoe baik agam ataupun inong. Dari bunoe jeuem poh 9 lôn ék keunoe. Nyoe ka teungoh 11. Padum goe na mupat jih, boh? Na reumpok mupat lam sijeuem teungoh? Ka jeuet. Ka trok tasambong lom. Meunyo hana paih bak ulée, lôn-lôn ju mupat tiga. Nyan nyang hana paih dia meurangkat taubat. Wal hifdi, Allah Taala geujaga geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nilai jak beuet. Watée tajak beuet lé geutanyoe teungoh tabeuet nyan hana tamupat. Keucuali na teungku geusurah keunong kok geutanyoe, nyan roh takheun. Teungku nyan sabe-sabe geukheun keu geutanyoe. Boh pane geukheun geutanyoe, teungku, bena buet baleh peuleumah lé iblih roh tanyoe ureuëng peugah. Sehingga teupeugah huköm mandum roh tanyoe. Tapeugah teukeunong tanyoe. Padahai geupeugah lagée huköm. Maksud lam Quran meunoe geukheun lé Allah Taala, "Afala ta'qilun?" Hana utak kah? Ih, Allah Taala ka geukheun keu kèe. Man sawa sikheun. Lagée Allah Taala neukheun keu Abu Lahab, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Man Allah Taala nyan teugeukheun keu Allah Taala nyan salah keu Allah? Hana, ngku. Kebenaran tetap pada benar. Geutanyoe teungku nyang salah. Wal hifdi. Mulia bak Allah, tanyoe teujaga daripada kesalahan. Wa qadail hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Nyang geukheun ureuëng mulia adalah ureuëng nyang geubela lé Allah Taala dengan kebutuhan hajat dalam dunia. Artinya, Allah selalu memberikan hajat geutanyoe, walaupun Allah hana geuberikan putra nyang talakée lé geutanyoe. Nyang penting teungku teutunai hajat. Hajat adalah nyang geukheun dengan hajat nyang beutôi. Geutanyoe teususun reuncana untuk beribadah kepada Allah. Ka. Nyang patéh haba lagée nyang na dalam Al-Quran nyang ada tapeugah tanyoe. Ha, nyan taiteubiet daripada asoe-asoe kitab tu. Soe nyang tem patéh nyan? Lam Quran. Ha, lam Quran neupeugah lom lé Allah. "Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatun lil mu'minin, wa la yazidudh dhalimina illa khasara." Al-Quran nyang ka na i rumoh tanyoe, Al-Quran nyang na sajan geutanyoe, nyan ubat keuteunangan, ubat keususahan. Allah Taala neupeugah, "Aku turunkan Al-Quran adalah obat. Aku turunkan Al-Quran sebagai jawaban terhadap persoalan pertanyaan nyang na bak gata manusia." Meunyoe gata sakét, meunyoe gata susah, cok Quran buka baca. Dari phon beuet sampai ngon tamat, insya Allah na saboh ayat nyan ubat lôn keubah keu gata. Bék tabeuet babah soe teungku. Bék tanyoe asai cok Quran beuet Yasin. Nyang kon Yasin sang kon ayat Quran. Óh lheueh nyan teuka tabuka Quran beuet Waqiah sabab meugah-meugah kaya. Surah Kahfi nyang hai tabeuet nyoe. Sabab manyang that. Al-Baqarah nyang hai tabeuet. Sabab hana tateupeue tanyoe putra nyang na dalam asoe kitab nyan, dalam ayat nyan. Neupeugah lé Allah Taala ka cok Quran ka beuet dari Alif Lam Mim sampai Qul A'udzu Birabbin Nas. Beutamat ka beuet, na ayat saboh. Lam kawan ayat nyan na ubat droe keuh. Allah Taala geusöm mata nyan. Ngat tatem beuet mandum. Soe nyang tem patéh Al-Quran nyoe sebagai obat penawar dan ketenangan? Hanya orang-orang yang berimanlah. Ureuëng meuiman nyang tem patéh Quran. Teutapi, neukheun lé Allah, "Wala yazidudh dhalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfungsi. Al-Quran tidak berfaedah. Al-Quran hanjeuet keu jawaban. Al-Quran bukan obat yang terjamin kesehatan bagi mereka-mereka yang telah duluan banyak berbuat dosa. Beurangkapeue ayat tabaca bak ureuëng hana seumahyang, beurangkapeue ayat tabaca bak ureuëng nyang han tem meuiman, meunyoe ureuëng ka reuloh iman, beurangkapeue ayat tabaca teutap gobnyan geulawan. Bahkan geukheun keu Al-Qur'an, gadôh peugah Qur'an sidroe seuntông. Nyoe dubnoe ka maju donya, nyang na neuteupeue peugah siat soe Qur'an, siat Qur'an, siat Qur'an, siat Qur'an. Geukheun keu Qur'an. Nyan bertanda Al-Qur'an itu sudah tidak menyatu dengan kehidupan geutanyoe. Meunyoe peureulée geutanyoe ngon taamalkan Al-Qur'an, kurangi desya geutanyoe. Meunyoe tanyoe ka dit desya, insya Allah Qur'an mangat bak tateurimong, Qur'an mangat bak tapahami. Singkatnya, ayat nyang lôn neuk baca tanyoe, nyoe meunyoe neupatéh, nyan tergantung kiban até droeneuh. Hana neupatéh kon salah Qur'an, dan ilôn pih han salah lôn. Karena ilôn nyang lôn peugah Al-Qur'an. Ilôn lôn baca Qur'an nyoe kon keu droeneuh, keu droe lôn. Sabab lôn umat Nabi Muhammad, droeneuh pih umat Nabi Muhammad. Tanyoe sama-sama mandum tameuiman ngon Qur'an. Coba kita pahami yang bahwa Al-Qur'an adalah milik semua insan yang beriman kepada Allah. Mandum keunoe. Peue neukheun lé Allah? Nyoe keu suasana donya tanyoe lawét nyoe cocok nyoe. Meunyoe nyoe ayat ka paih. Peue neukheun lé Allah? Meunurot han paih, hai paih cit. Keu leubeh brat lom paih. Sabab donya nyoe maken treb brok aju-aju. Nyoe macam-macam ka tadeungoe asoe donya. Ka na meunoe, ka na meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Hana tadong peugah bih. Maka di saat lagée nyoe, kembalilah kepada Allah. Kembalilah kepada Al-Qur'an. Al-Qur'anlah yang bisa memberi jawaban yang sempurna kepada geutanyoe. Neupeugah lam Qur'an, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Nyoe nyang tapeugah bunoe nan deungoe bèk dua nyoe. Sabab nyang ka lôn peugah peue laén bunoe biôh. Nyoe tanyoe na aneuk sajan teuh. Ka nyan bunoe bah. Na aneuk agam, na aneuk inong. Tugaih ma, tugaih yah jaga aneuk beulagée amanah Allah. Kiban maksud amanah Allah? Memang nyoe Allah Taala geutitip aneuk bak geutanyoe ma, geutitip aneuk bak geutanyoe yah. Aneuk nyang tanyoe peulahé nyan aneuk tanyoe, tapi nyan geutanyoe aneuk teutoe. Leubeh rayeuk nyang geujok lé Allah bak geutanyoe deungon ata nyang na bak geutanyoe. Geutanyoe aneuk, Allah Taala hamba geuh. Keu geutanyoe nyoe hamba geuh Allah, aneuk geutanyoe hamba Allah. Geutanyoe tapeulahé sagai, aneuk nyan geucipta lé Allah, geujok bak geutanyoe, geukeubah bak geutanyoe lé Allah. Allah menitipkan hamba-Nya bak geutanyoe. Meunan cit droeneuh ma, meunan cit droeneuh bang. Geutanyoe aneuk gob, geutanyoe pih na ma teuh, geutanyoe na ayah teuh. Nek awak nyoe nyan mak tanyoe. Kakek awak nyoe nyan, peue kheun, ayah geutanyoe. Mandum tanyoe na hubungan. Karena geutanyoe tajak lam donya nyoe, nyoe teungoh tahijrah. Pembicaraan geutanyoe bunoe hijrah. Dalam masa hijrah tanyoe lam donya nyoe, Allah Taala na geudampingi, na geuiringi deungon pemberian-pemberian Allah. Dua boh alam tanyoe lalui tanpa kesadaran. Yang pertama alam zuriat, yang kedua alam sulbi, yang keulhèe alam rahim. Alam rahim lé geutanyoe ka tathèe, walaupun hana tadong peugah, geutanyoe ka na dalam pruet mak teuh maséng-maséng. Nyoe uroe nyoe geutanyoe teungoh tahijrah lom. Hijrah adalah sunnatullah. Makna hijrah berpindah daripada suatu tempat kepada tempat yang lain kepada lebih baik. Soe göt donya deungon alam rahim? Meunyoe tapike keu udeb geutanyoe, ladôm ureuëng geukheun, hana mangat udeb lam donya nyoe. Nak meukuteupue lagée nyoe susah udeb, jameun han kutem teubiet ikeue u donya. Siapa nyang ka bangai dah? Na rencana geujeungok saya keuneuk lôb lam asai nyan. Hanjeuet. Ketentuan Allah. Masalah that udeb tanyoe lam donya nyoe, Allah Taala peugah, dunia lebih luas, dunia lebih lagak daripada rahim. Horot, meunyoe tanyoe meuninggai dalam kandungan, singoh uroe kiamat memang jeuet keu asoe syeuruga. Meunyoe tanyoe ka rayeuk dalam rahim, ka di ateueh 4 buleuen, tanyoe ka geutiyueb roh, meuninggai lam kandungan, nyan memang langsong jeuet keu asoe syeuruga. Tapi tanyoe hana tatu'oh nikmati syeuruga nyan. Peureuséh lagée aneuk ureuëng kaya, abu cukôp kaya, ma ikôt kaya, rumoh ubé raya, aneuk nyan umu barô 3 thôn, nyan hana jiteupeue jih yah kaya, mantong maté geupeuék, iji mantong dam awai. Ipeugah hana lagak mantong yah jih. Nyan padahai mantong yah jih meulimpah mai miliaran yub. Teutapi ijih nyang seunang nyan até ék mantong Chevrolet. Nyan asai ka uroe raya jih teutap mantong Chevrolet. Inan muprang-muprang keudroe ngon mudia tong. Na mangat ék mantong meuhai ata geubloe lé yah, hana jiteupeue nikmati. Rumoh lagak, maté lom ini itu dum, hana jiteupeue jih. Meunan kheueh aneuk miet nyang meuninggai dalam masa usia ubit, ijih na dalam syeuruga, tapi dia tidak bisa menikmati syeuruga, hanya bermain-main dalam syeuruga. Geutanyoe nyoe ka geupinah lam donya lé Allah Taala. Inilah sudah mulai perhitungan. Lam udeb nyoe mak gét, bang, udeb tanyoe lam donya nyoe hana treb, lhée boh langkah sagai geubri lé Allah. Langkah pertama, kita hadir ke dunia. Tabeuet langkah, nyoe ikeue nyoe, tanyoe nyoe mantong teungoh lam donya. Saboh langkah treuk tagrak, geutanyoe langsung berpindah tempat di alam barzakh. Na saboh langkah yang terakhir, langkah yang selanjutnya, langkah yang ketiga, kita akan berada di Yaumil Mahsyar. Tateubiet lam pruet ma teuh, inoe lam donya nyoe tanyoe muwét-wét. Beurangkaho tajak, teutap lam donya. U Amerika tajak, Amerika nyan donya. U Eropa tajak, Eropa nyan mantong donya. Ho nyang tajak, teutap dunia, nilainya dunia. Hana nyang hayeue donya nyoe. Beurangkaban jeuet hebat-hebat dan mewahnya dunia, dunia tetap sesuatu yang akan fana. Allah menjadikan dunia tanpa pondasi. Kenapa? Karena Allah Taala menciptakan dunia ini bukan untuk abadi. Pakon hana geupeugét pondasi lé Allah? Karena dunia nyoe hana abadi. Tetapi dunia itu akan berarti kalau seandainya dimiliki oleh orang-orang yang mau mengamalkan tata cara yang na dalam Islam, artinya Islami. Meunyoe donya rhot bak ureuëng Islam, meunyoe donya rhot bak ureuëng Islam, nyang toh ureuëng Islam, ureuëng nyang paham dengan aturan Allah, ureuëng nyang paham dengan aturan iman, insya Allah dunia nyang na bak ureuëng nyan akan bermakna di dunia dan sangat berharga singoh bak uroe kiamat. Allah Taala neupeugah bak Nabi tanyoe, "Hai Muhammad, ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Peugah that bak manusia nyang beriman, peugah that bak sahabat-sahabat gata Muhammad, sesungguhnya kalau mereka benar-benar beriman dan geutanyoe mak juga ureuëng beriman, tanyoe yah ureuëng beriman, walaupun tanyoe keimanan geutanyoe nyan mantong dalam perhitungan, iman geutanyoe nyan gohlom sempurna, Islam tanyoe gohlom sempurna. Pakon hana sempurna Islam tanyoe? Hana sempurna Islam geutanyoe hingga dengan malam nyoe, karena geutanyoe mantong bersekutu dengan syaitan. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Hai orang yang beriman, sempurnakan Islammu. Artinya, bék lé ka tinggai-tinggai seumayang. Siuroe simalam dalam Islam na seumayang limong boh watée. Lam buleuen Ramadhan geuyue puasa sibuleuen. Meunyoe ka kaya geuyue boh jakeuet. Udeb lam donya nyoe na hablum minallah wa hablum minan nas. Na aturan-aturan, na tata krama dalam dunia yang sesuai dengan Islam, yang sesuai dengan aturan Islam. Meunyoe gata ureuëng Islam payah jak haji meunyoe gata ka kaya. Dan hai ureuëng nyang beriman, percayalah, hidupmu tidak selama-lamanya dalam dunia. Allah neupeugah, tugaih gata dalam dunia kon peusempurna dunia. Dunia nyan na talok, tinggai kapreh pajan kureueng. Tugaih kah hai manusia nyang ka trok dalam dunia. Gata nyang ka lôn bi iman, tugas orang beriman sempurnakan Islam. Peue makna jih? Awai geujok iman lé Allah, dudoe geutanyoe barô na Islam sajan teuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, barô meutamah tugaih nyang laén. Meunyoe tanyoe ka meuiman, tugas geutanyoe pertama melakukan salat lima waktu. Aqimis salat. Dirikan salat, meunan lah contoh. Geutanyoe sampai ngon malam nyoe gohlom sempurna Islam. Babah gohlom ék tajaga, lidah tanyoe mantong salah gob, mantong taupat gob, até geutanyoe mantong brok di ateueh nikmat nyang ka lheueh geujok lé Allah Taala keu gob. Macam-macam lah. Pakon hana göt-göt Islam nyang na bak geutanyoe? Ngon cara tatem meudawa, ngon cara tatem peuki, masalah cuman sepele, gara-gara dawa meutuka aneuk noe, gara-gara meutuka aneuk iték, gara-gara hana muphom jam, ka hana tapeugah haba ka meuthot. Bahkan payah pinah jurông nyan udeb lam gampông. Apa yang kita lakukan? Kapan Rasulullah geuajarkan keu geutanyoe lagée nyan? Pakon geutanyoe hana bisa memaafkan kesalahan ureuëng laén? Nyan keuh nyan peunyakét bak ureuëng Islam lewat nyoe. Dendam ubé raya, salah gob han ék tapeumeu'ah. meunyoe salah tanyoe han takui. Nyan teungku peunyakét rayeuk. Allah Taala geupeugah, meunyoe gata beriman, sempurnakan Islam. Udkhuluha fi silmi kafah. Kalau kamu beriman, sempurnakan Islammu. Nyan até geukheun yue, geuyue sempurna Islam kan? Udeb tanyoe bék hi kaphé beuh. Kiban hi kaphé? Kaphé udeb uroe malam lalée. Wal asri, innal insana lafi khusri. Kaphé hana peuraturan sapeue jisajan ngon peuraturan agama. Gata ureuëng meuiman, gata ureuëng Islam geupeugah lé Allah, bék kaphé-kaphé droe keuh. Pakaian geutanyoe beuhi pakaian ureuëng Islam, cara mudeb beuhi ureuëng Islam, cara peugah haba beuhi ureuëng Islam, meukat beuhi ureuëng Islam. Na aturan-aturan nyang na dalam Islam. Timbul pertanyaan, pakon man hana sempurna-sempurna Islam geutanyoe? Göt lé siat, bata lé lom, göt lé siat, óh lheueh nyan salah lé lom. Meunyoe nyan tatanyong pakon, jawaban nyang na dalam Al-Quran, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Kalau kamu ingin menyempurnakan Islam yang ada padamu, wahai orang beriman, kalau kamu ingin menyempurnakan Islam keluargamu, hanya satu caranya, kata Allah. Kiban cara, ya Allah? "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Bék lé kameungon ngon Iblih, inoe takoh hubungan ngon Iblih, lam minét nyoe geutanyoe sempurna Islam teuh. Kiban cara koh hubungan ngon Iblih, bék lé peubangai-bangai droe lam gampông. Beudôh jak beuet. Ngat carông geutanyoe. Iblih mencintai kebodohan, Rasulullah mencintai ilmu agama. Iblih dipeuna geutanyoe, digalak keu geutanyoe bék tatem jak beuet. Aneuk-aneuk tanyoe hai bi jak beuet. Na tayém tan u dayah iwoe lé u gampông. Imita masalah, karu ngon ureuëng nyoe, karu ngon ureuëng jéh. Nyang jeulaih tanyoe bék roh tajak beuet. Ileumé agama bék na bak geutanyoe. Nyan buet Iblih teungku. Meunyoe neuneuk koh hubungan ngon Iblih, Allah geupeugah, meunyoe peureulée ngat gét Islam, putuskan hubunganmu dengan syaitan. Tatanyong balek bak Allah, kiban cara ya Allah Taala lôn koh hubungan ngon Iblih? Kabeudôh kajak beuet kamita ileumé agama. Bék lé kapeubangai-bangai droe keuh, nyan bangai nyan ata Iblih. Iblih kali lawan lôn, nyai pakat kah untuk lawan lôn. Óh watée tanyoe han tatem jak beuet, maka Iblih akan dinampakkan ata nyang na bak jih. Meunyoe han tatem jak beuet, gadôh agama. Watée ka gadôh agama, ituka lé Iblih deungon donya. Nyang keujeuet, ureuëng awam, ureuëng hana ileumé, gobnyan hana yö keu desya. Ka saboh masalah. Berarti reuncana tanyoe taneuk peusempurna Islam, jak beuet syedara meutuwah. Iblih nyan hana keuturonan lam donya nyoe. Iblih geupeugét bak nuraka lé Allah Taala dan uroe kiamat tamong nuraka. Tanyoe cucoe Nabi Adam, teumpat tanyoe ka lam nuraka. Nabi Adam geupeuna lé Allah ngon Siti Hawa dalam syeuruga. Lam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Tugaih geutanyoe uroe nyoe seutôt nek teuh. Toh nek tanyoe? Nabi Adam, bék neuwoe lam nuraka, bék neubangai-bangai droeneuh. Bék neujak puwoe aneuk lam nuraka. Iblih hana syedara amai lam donya nyoe. Tanyoe na syedara lam donya nyoe. Toh syedara teuh, toh indatu teuh. Tanyoe na darah, na keuturonan teuh. Na nek di tanyoe, nek tanyoe Nabi Adam. Nabi Adam makhluk geuciptakan dari syeuruga lé Allah. Berarti geutanyoe nyoe makhluk syeuruga, pulang syedara meutuwah keu syeuruga. Bék peugét-peugét desya lé lam donya. Rhot dalam desya karena geutanyoe awam dengan ilmu agama. Al-jahlu ra'sul khabisah, kata Rasulullah. Kebodohanlah yang menyebabkan manusia itu berbuat dosa. Maka, ngat trok bak ata nyang tanyoe peugah. Allah Taala neukheun bak ureuëng nyang beriman. Ma, neupeugah bak Nabi jameun. Muhammad, peugah siat bak awak nyoe mandum, "Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Donya nyang lôn peugét Muhammad luwah. Kon nanggroe Meukah toh, nyan ayat nyan jameun treun di Meukah. Peugah bak ureuëng nyang beriman, nyang ka beriman, kon nanggroe Meukah toh, kon nanggroe nyoe toh donya lôn. Luwah that donya laén nyang ka lheueh lôn peugét. Meunyoe hanjeuet diibadat lé awak nyan lam donya, maka mita teumpat laén, nyan juga donya lôn. Nyang bék jak mita alasan hanjeuet diibadat meunyoe tinggai di Meukah, karena musoh ureuëng droeneuh ka le. Abu Lahab ka ipeugét masalah, Abu Jahai ka ipeugét masalah, ka diancam-ancam ureuëng ibadat. Meunyoe hanjeuet ibadat di Meukah, jak mita teumpat laén untuk jeuet ibadat. Nyan peurintah Allah. Nyang lôn keuneuk peugah mak, ngon masa geutanyoe uroe nyoe, tanyoe hanjeuet tapeuseulamat aneuk teuh meunyoe i gampông. Meunyoe i gampông han lheueh ngon HP. Tathom HP teumé lé lom, imeungamok meunoe, imeungamok meudeh. Óh lheueh nyan hai mak meutuwah, aneuk dara tanyoe, aneuk muda tanyoe, aneuk agam tanyoe. Meunyoe inoe lam gampông hana tapeuseulamat. Lalée, nyoe lawét nyoe hana lé chip karena ka idroe po. Tapi mantong jeuet ibloe ngku. Iteupat bloe keudroe nyoe. Nyoe lawét nyoe ci meu'en judi. Ka beurokon ka tapeugah hana soe patéh. Nyoe lawét nyoe bandar-bandar atas nama irumpok beurita lé polisi. Malam nyoe irumpok beurita, malam nyoe ijak cok. Meunyo hana irumpok, nyan idom i rumoh, i rumoh awak main judi. Pakon? Ka irumpok pelaku. Ka irumpok ureuëng nyang lindungi. Kejahatan itu adalah dilindungi oleh syaitan. Syaitan akan selalu memudahkan urusan. Meunyo i gampông nyang taneuk peugah, nyan urusan gob. Tetapi meurusan ngon udeb aneuk tanyoe, amar ma'ruf nahi mungkar wajib ditegakkan. Salat lima waktu masih jalan dalam kehidupan. Amar ma'ruf nahi mungkar nyan perintah Allah sepanjang geutanyoe masa na dalam dunia. Masalah na cobaan bacut sapat, geuyue saba lé Allah, karena kesabaran nyan adalah perintah Allah. Nyang hana gagal lam donya nyoe, nyang hana rugoe dalam donya, ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman nyang hana rugoe, kon ban ka meuiman nyang ka laba mandum kon. Na ureuëng meuiman geuibadat han geutem, nyan mantong rugoe. Na ureuëng meuiman, gobnyan geutem ibadat, tapi han geutem pakat gob, rugoe. Pakon meunan Nabi ya, hai lam ayat meunan geupeugah, "Illal ladzina amanu," kaphon. Nyang hana rugoe ureuëng meuiman. Nyang keudua, "Wa amilus shalihat," lheueh meuiman beugeutem ibadat. Óh lheueh nyan lheueh geutem ibadat kiban lom, "Wa tawasau bil haq." Lheueh geutem ibadat han geutem pakat gob, rugoe. Karena Allah Taala geupeutanggong jaweueb agama syara teuh bak geutanyoe. Até ngon taiem-iem lé ngon. Bék lé peugah-peugah salah inoe lam gampông. Bék lé peugah-peugah salah inoe lam donya Allah Taala. Meunyoe memang tanyoe ureuëng beriman, maka silahkan. Meunyoe lam gampông han jeuet tadidik aneuk, meunyoe aneuk tanyoe lam rumoh han jeuet tapeuseumahyang, mantong na teumpat laén nyang jeuet diibadat aneuk geutanyoe. Pat! Mupakat ma ngon yah, beuseupakat mandum keuluwarga. Cok aneuk jak mé lam dayah. Dayah toh item jak, neujak keubah aneuk droen lam dayah. Neujak keubah aneuk dara droen lam dayah. Bék 2 buleuen neukeubah. Sampai geupeuidin lé gurée barô jeuet woe. Nyang bék neupeugah hana péng. Kiban teuintan aneuk miet dayah biya péng kok le peureulée, meukitab hana ngon tabloe, nyan droen hana neupeucaya keu Allah Taala. Meunyoe droe neupeucaya keu Allah Taala, kitab aneuk droen kon droe neubloe. Na ureuëng laén nyang geujok lé Allah. Tanyoe gadôh tapeugah-peugah droe teugasien, gadôh peugah-peugah papa, gadôh peugah-peugah hana biaya. Meunyoe untuk jak beuet hana péng, meunyoe ho laén hana péng tameuutang, lampôh-lampôh jeurat ma tapeugala, peue kurang aja geutanyoe. Keu ma ka kukheun nyoe, nyang hana kukheun pih han trok teuh ngon kumalam nyoe. Nyoe hai. Meunyoe peue laén dumpeue beuna. Meunyoe jak u dayah ka hana. Padahai masa depan yang sebenarnya setelah kiamat baru ada masa depan. Lam donya nyoe masa lalu deungoe. Donya masa lalu, kematianlah masa depan. Lheueh maté geutanyoe taéh dalam alam barzakh, na udeb inan. Hai aneuk meutuwah nyang na ma nyang na ayah, ataupun hai aneuk miet nyang hana lé ma hana lé ayah. Kajak beuet aneuk meutuwah, hana péng keu lôn biya, hana ma keu lé, hana yah keu lé. Kajak mita dayah nyang geutem peubeuet awak kah. Kamita teumpat, ngat seulamat mak, ngat seulamat yah. Bék gadôh peugah-peugah hase meunoe, hase meudéh. Nyoe meunyoe tinggai gampông aneuk miet rusak laju-laju. Aneuk miet pulan, aneuk miet pulet. Meunyoe memang hai tek han jeuet tapeubeuet di gampông. Meunyoe di gampông han jeuet tapeuseumahyang jih. Geupeugah lé Allah Taala, kon gampông nyoe tok donya lôn. Mantong na donya laén. Mantong na teumpat laén nyang bak teumpat nyan jeuet taibadat. Meunyoe lam gampông nyoe tanyoe gadôh tapeubeuet desya, peubloe tanoh-tanoh, peubloe rumoh-rumoh, jak mita tanoh nyang hana lé desya. Nyang hana le that desya. Meunan peurintah Allah. Seumoga nyang tapeugah nyoe meungerti. Seumoga nyang tapeugah nyoe muphom. Seumoga hijrah geutanyoe kali nyoe mesti lebih baik dengan tahun-tahun yang lalu. Maka tingkatkan amal kebaikan, tingkatkan lé geutanyoe pengajian lam gampông, jaga persatuan, bék tameupiké sabe keudroe-droe, bék tameudendam-dendam adoe ngon aduen, bék tameubungéh-bungéh apa ngon keumuen, nyan bungéh Rasulullah. Meutanyoe ureuëng nyang Islam, ureuëng beriman adalah orang yang hari-hari kita ke depan mesti lebih baik daripada hari ini. Inilah nyang jeuet lôn sampaikan. Nyoe jeuem ka poh 11, lôn ék bunoe poh 9, ka 2 jeuem mak neupeuijin. Nyoe tapeuthém nyoe, berarti kesimpulannya, nyang hana taseumahyang, beuka taseumahyang. Nyang ka taseumahyang, bék lé tatinggai. Hijrah kali nyoe beuleubeh gét daripada hijrah awai. Oleh nyan aneuk geutanyoe beuleubeh terarah dalam agama, ke depan beuleubeh gét. Meunyoe han jeuet tapeurunoe agama i gampông, cok aneuk jak keubah ho laén. Nyang bék tamike hana beulanja péng, hana nyoe, hana jih. Tugaih tanyoe jak intat. Masalah rezeki hamba, nyan urusan Allah Taala. Aneuk nyan titipan Allah. Allah neupeugah, "Bék maté keu ilée, hai hamba lôn, meunyoe na aneuëk sajan, bék ilée maté keu hai ma hai yah, meunyoe gohlom ka keubah agama keu aneuëk keuh. Meunyoe aneuëk tanyoe gohlom turi agama, meudoa bak Allah Taala, tanyoe ma, tanyoe yah bék ilée meuninggai. Ya Allah, bék ilée neupeumaté lôn, kareuna aneuëk lôn gohlom malém. Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn peuturi droe bak aneuëk lôn." Nyan tugaih ma, tugaih yah. Meunyoe beutôi-beutôi tanyoe tatem peubuet ata nyan, insya Allah geutanyoe akan hidup tenang baik di dunia dan di akhirat. Wallahu a'lam. Jadi, seudeukah malam nyoe untuk BMU, ha, nyoe insya Allah Taala tan ka theb. Ha, meunyoe teukeudi han theb beujeuet nyoe nyang kana nyoe pat, seudeukah daripada hamba Allah Taala untuk pergerakan BMU, BMU WTU Peduli, na 3.146.000 rupiah. Untuk tajak bak 4 juta hana le, 900 ribée teuk teukai. Ha, seumoga na ureuëng tamah. Ha, geutamah 100-100 ribée sapo na jeuet 4 juta. Ha, seumoga nyoe na ureuëng nyang tamah ataupun bacut-bacut sapo na jitamah. Bék lé payah tawoe céléng bak laén mak. Ha, nyoe karab man saboh Aceh tawoe céléng, u luwa nanggroe tawoe céléng. Man saboh donya talakée péng untuk saboh rumoh aneuk yatim nyan, man saboh donya ipeusapat péng lé ureuëng, bacut-bacut sapo. 15 uroe, 20 uroe, theb lé rumoh saboh, theb lé péng saboh rumoh, tapeugét lé saboh. Ha, sabab meunyoe tapreh geupeugét lé peumeurintah mandum hana meujan lheueh. Lé peumeurintah pih hana péng geutheb mandum-mandum. Kareuna agama nyoe geupeutanggong jaweueb bak geutanyoe lé Allah. Geupeutanggong jaweueb bak geutanyoe lé Rasulullah. Maka berlombalah untuk berbuat kebaikan. Ha, terima kasih di ateueh mandum jamaah nyang kana nyoe pat 3.146.000, meunyoe neutamah, ha, neujok jih bak panitia. Nyoe lôn atas nama pribadi, lôn lakée izin, lôn lakée maaf di mana ada kekurangan dan kesilapan. Ha, beu le doa bak ureuëng droeneuh. Ha, keu kamoe dalam perjalanan dan kamoe pih meumeudoa keu ureuëng droeneuh beuistiqamah dalam kebaikan dan tameudoa lé geutanyoe mandum beu ék tajauhkan ubé nyang geularang lé Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallah.